onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Mbia mono naenda asema mbia bono iga oyo minto muligile w'Ensoko TV asoko ngali bageri naende ase TV yao egere ngoro serie gose tinyane gusaba asobwamo nyasaye no mbia oyo toire litukulia lero ndo twanjeire twanyare ko bali tukeli twanyare ko bali tukeliga bona lero tugatusoma samarika nyasaye egetabu kia gukora ko botumwe isano ibere ekyangu kia 55 na bitano na bibere 57 55 na bitano na bibere usemera 5 na isano ibere Saburi isano ibere ekifungo kiaye 57 kolende bagaka getuli aseri yogirinene bagakuneka amatabo bakamulindokera bonsi amo kenya sabo sesenie asamarika ya nyasaye abagake getuli igaiga marika ukore goro yo monto yo mo olege koru kwa Stevano ekera terena ari gukwana igoro y'ubuya bwa nyasaye namangana nyasaye amukoreire nebikone bya nyasaye arorire Biblia ngo ndena bagakaba gosabantabo bagake turi akiryogi bakamuogerera mono bagatuba matabo egere mbabaza koigwa kindi gyonse kya okwana oyo minto asema mbiyabona iga anonsi asore nintagete nkwana igoro y'ubugima bwaho gose igoro y'ebintu gwaetere asinaroro gwatemine gukwana gose kolera lingana gete gose gukwana igoro lingana gete lakini mwanya bantu bangire koligwa mwanya bantu bangire gotegerera abantu igo batubeta matabo abantu nigo batumete nonyana matabo na maisabo mbabasa korra ekiagara tibatageti koigwa kende yonsi kiriyo gukwana tibatageti koigwa ngana ndiri yonsi goteba karenga gwachira asobisyo kuburi gasi lakini muntu tago koigwa karenga gwachire godaye deni yao lakini muntu tago koigwa karenga gwachire kokora kende gyonsi ko sebinte bingero no mugondo wachire gokorema lakini mugondo utiko goitabera karenga gwachire school gosoma lakini amasomo taliko goitabera karenga gwatemire kuibora abana lakini enda yao yangire ko goitabera karenga gwatemire ko ebelyo mugaka lakini umugaka bwangire ko goitabera karenga gwatemire ko liyo mukungu lakini mukungu bwangire ko goitabera ebinte byangire gocha sensemo yao kwa bigiri asenga kientambe karenga gwatemire ko gore gari lakini gari yangire ko goitabera karenga gwatemire ko gore byasara ao lakini byasara byangire ko goitabera bono Stevano kerago kwana abantu bakanga ko muitabera bakanga ko muigwa bakanga ko mutegerera ebintu bikababogeka ebintu bigasareka kinga kecho Stevano akaligere igora marika ontebya akora Yesu Kristo tenene asoka bugukuri kwa nyasaye tata asema mbiyabono iga ligere nyasaye asomo saraba erena aramboro koboko kwaye agokonye nyasaye uri oramboro tokoboko kinga gikiria Petro alenge koso gosikolimera amachime akakura akeriyo gerinene agateba nga Yesu Munasareti nkonye Yesu tamutigete igo igarambore tokoboko akamubwata Petro tanyara kulimera kinga kichabono mambya anonsi asogocha kende yonsi kioko genda gokora tangani nyasaye ito agotangane egere to nyara kolimera ase kende yonsi ochi gokora ebyasara bya ugoko igora tangani nyasaye egari yawe keroko yokya tangani nyasaye obisi yawe keroko genda tangani nyasaye abana bawo kera bakwende skuru
tang'ani nyasaye omugako okagosoka kurunyomba tang'ani nyasaye omong'ino ekera kwende biasara tang'ani nyasaye ekero kogenda mugondo bana baminto tang'ani nyasaye yongo kwara ling'ana erikera lituko ngo batangazara nga Yesu mu Nazareti ndigawente go tang'ani gwasikera ling'ana ere nere taya y'obugima bwaitu ere nere obugima bwaitu ndonze stogokora nere chumbi yaito nere ogotore toro mwancha nere ogotore toro kugwenirwa ekera marwaire abera mangi ekera emechando yabuchire abana bamanyi minto banyasaye tang'ania nyasaye abana baminto asemore asemambia bonega nabakurire nko batebya ekero kogenda gukora kindi gyonse asemambia bonega tang'ani nyasaye bimiganda ere no munyamabera mange korukale nigatwanjete nigaotorera mabera matukozi tigatomwe tang'ani nyasaye sobwamo asemambia bonega toira birengerero asogo saba tatomia nyasaye bimiganda okamutoma Yesu asetore agakwaso musaraba agatinde kwa kaboka naende bono twamutang'anirie bosio asamagi maito nekero togosoke mambia bonega twamutang'anire Kristo asamagi maito abenere kiokereria asitore abenere umurendio ito abenere taya ya magura ito Kristo twamutang'anire nyasaye asime cyane ndeyonse tubwate Kristo na asamarwaire kero kenda sisabari tokogenda asabana baito asiki family cyaita asabagaka na asabangena tata twatang'anire nyasaye bono mone bo kumya nigo twagutang'aniria Yesu asikera ling'ana lya maono mambia na ase studio yiga nigo nagutang'anire nyasaye gatogo cyake bipindi baite mambia bono yiga na bibekira asama bokao abatangasa kibon Soko TV kero baitana na sensengima gasi bagokora Kristo na abatang'anire nyasaye kero bakoreta mangana mayasa tekire kero bakoreta chiapari ao Yesu na watang'anire nyasaye barende bonsi kuromo na ikomoke kuro management yonsi paka go ikomoke ase Soko TV Kristo na atang'anire nyasaye tigobone bwa butangana asitore ne chinguru cya nyasaye gitwagate asamanyika Kristo solo mutolido na asabire amina omoranda chafete ageta mumanyi ekanisa Happy Church Ministries International Suneka Kenya saye bimiganda gotangane na atayibiri shalom enamba yesimi 0726869188 mbia mona sebonsi abako ngakira kisimi nabako swaso mtandao ko like na ko comment Kenya saye bimiganda atangana asamagi maino aseretara Kristo mutolito amina. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizoko jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi.
ya kegimo mwancho muligererie mambienkia na ndengo kwarigania asali tukoria lero maiterero taliri tukolinderia onsi bagatebanga kira litukondibwate litukoria osege ntukirie konyara kabage kwinyuru mwancho muligererie na ndimona sema mbia bono togotenga TBT Thursday litukoria Aramisi ande bali bagotebanga bachite bakamanyanga ngakirenda matuka koligereri gurero ralio koligereri ngangi kilikwa bere gokora guchimagagaria wakore ndenganga throwback kwaligereri ngangi ningi kilikera oro mwancho muligereri Anthony Maite bakwinyore binte bingi mwancho muligereri naye no bwatege ntukinyora asema mbia bono to kwaligani iliyo nyara kabago sanga somuro bili nsoko bwakire litukoria lera buna twagotebiririria Alamisi goseli Thursday elitonyara kwa batoko genda asobosio asobwamo Maite na mangali obwate mwancho muligereri omugusio ito andonsi asole oliole chinsemo chiagusi bwakire bia oliole chinsemo chirichia Nairobi gaiga asetole na twagokwanira mwancho muligereri kurwa sero yago goseto kego kabegetaga TV bedroom paite abantu bali bwati TV chiabo bedroom batebene yana nkoligereria gosego gona gotara nesimi yago begeta matobia iga na boto gotebingo mugusio minto bwakire bia asema mbia bono elitonyara kaba toko basobo mona gochakali tuko ndochi chemnyokire 11 maiga ichinsa 12 list ili abali banyara kaba bakwenyora libaga na goswa somurubeli gosori onyore libaga na goswa somurubeli ntoyero chesense million mtandao igo mwancho muligereria sema mbia bono ngotenga kendinke yo giasalekire kubeka tulikere gento kebwenera senchire bwenete nchenguru ku Innocent Onyango itukulia lero ngotenga tobe asobwa modayana ngakibwakire bakire bya nchini biandi wakire sainga byo muni mambia bono ande nda kwani muligerio mwanchito muligeria ndonsia sori mambia bono no kusibona kwigena kwanenga kwabo kiribia na manga gendete kwene kiwa lakini tukoria leo tokotibanga ni TBT tinga kichito kunya to kwenyoria ngani kyo kunyora kurwasa matukaya magego ngando sia sori nande karatu inyoria ngani kyo kunyora nyorite last time bare bantebetinga chinsaga mkaitembana basi chinsaga cyari kubeko sina manyinga ari kubeko chinsaga bachigacha bana kori bandi bagateba nchi akabekiru nande amanyinga nakabekiru asama bere kinaki bana basi anyatika tunyori eki aitete kore nina nchi tukoria romanchi to muligeria ninchi ko gotebi ningi keria kunyora asama tukaya maiga kore nane nkwari asomoro bile nsoko bwakire astogotebania twasemania una butambe buno mugusi oncho muligeria kwegure ngaiga no togoteba na gosemania asesemeli mtandao lero ntaite ndara bakira chingu binga sababu nero dayana ngo bakira abaligereri baito kubakira chingobe senye nchoboniga egotole abantu kiri bukomi strong asensemo ya Facebook onye kororo buno mubwatani itombi ya mono na wakiri chingobe nande togoteba togende comment umubaro nimata admin itolitukulia lero ngo itiare keki wetali so mtanda ekoro kinga abantu kiri bukomi niko bona bakobwatigeta senige nsoko TV bali mugotobwati asenseme ya Facebook ande boy gogenda sesemi ya YouTube munyare kwa bago subscribe ili tonyara kwa batoko anda sobwamo yakogera buna tuachagete kurumwa kulia bona togoteba ano ekimurumunte kyomugusi ugusino wako nekibusi kyaye semambia bona igo twagotebiri biya mono sana. Thank you so much bali bagobokia kire mambi batwege na babeka chi message cyabo gaiga twanyara kwa batochibeke mbeo igati yabo Rogers nyari kitoteba bwa kire nsoko TV kurwa chinse mugiri cha Amsterdam Netherlands nimanyetenga agateba nganti BT Thursday indo chena begete timu ya gaiga agateba nga banyara kwa bako basumurubili igati yaba agateba Eden nyariki nindo chega igamaya nyariki Kemi Phyllis Kirbo Pande Elvisio Pande na boigo mongina mochechela meki obuba nyarumbe Anthony Ragoli Kaka Junior Joshua Mbuya Trimba na boigo nindo che navegete oyondo kurukunga Joshua Mbuya Trimba Kevason Bosire kila Denis Musuligusu ataba Musulio Ndima na boigo Jones Ogeji bingwa nyamuri Mogadishu nindo chega ga Jared Kiburi na boigo agateba nga Charles Mumanyi Jones Pundi amenya Barnabas Kebaso Retemo Mwancho Muligereri agateba na boigo ngichega agateba nga tokogenda bosioni ndo tunda green no lire garicho ni mayaka Toto Junior mwate ya family ni gegotoka chinse mu kirchege na itambe au yo kurukunga oyo minto Rogers nyariki akabatenga mutware mambingi ya esto monerwa kurwa chinse mu kiriji akyo mochocho kya machocho nyamira agateba North bwakire bya na Evelyn Ogoti indo chega Gladys Enyanya Lina Tisherono na Phyllis Nyangau no bale asomoro beli millionaire mtarajiwa wa kiribya
kurwa Regan hadi mwisho bia mono kurwa chinseme chia Kiambu bia mono milionea mtarajiwa gogochinyora na inchere ndo inyolenga nimbwato mubuka senda chibeke no mata bayigonga milionea mtarajiwa ibinte ebisire kwa soa sali ebi already ebisoete innocent igago tungaina na mtarajiwa kumbe binto bire mubuko kale bia mubwatete wakire biyako teba kurwa bo mwaga monya Geita live watching live mbia mono sana Joseph omambia ko teba bwakire biyako rwa ya Senta Nyaramba mwane Nduki aka JP Mokogoti o mama bitutu mama mwabakali kurunga bitutu agoteba ko nganya isano nemo goika oruchererwa yo tangani ateba amen bia mono Jessica Murao tebe soko bwakire kurwa chinseme cha pipeline umucho korobwe libiriri aba agoteba kurwa bo bembe bwakire bya inde imeyo morobelio mpaka chinsa inyembia mono sana Dolvin Mura agoteba good morning in Soko TV Diana na Innocent na intutwetebe good morning I am watching agoteba I'm watching live till the end from diaspora wishing you a peaceful day peaceful day due to be blessed abundantly na indu twagwa ni ritu kuligia naye aseke bagokia go bwatete nyikenya ariko bakegosene umbia mono Dolphin Mura kuruchinseme cha diaspora ntuma etinirelia bantu bale chinsemo chase coachiri bale chinsemo cha boraya abandi bale chinsemo cha boindi abandi bakaba Middle East na bagotete binga yura na batukunyara ko batokora na bali America bate bangense ya mabere no boke na maine okay uri una bate abayo na maine na igura matuka mangi kwana kunyuboke bwa America boli obwa gusimboro okay musolibwe zote ba good morning Diana na Innocent oyo kirandi Dennis eke musolibwe su ni gonde chinseme cha Nakuru City Salams Club agoteba goika sobo gachuba agoteba watching live bia mono musolibwe su amen bia mono pastor Ndoche watawunga amen just in Jesus name thanks pastor for the wonderful prayer bia mono so kusaba kwa pastor na kuba ko ene ya wishing my dad my children parents my brother Edunai Dodi Philip Okero from Post Bank to have a blossom day bamura batabiringa mutwale litukoli giya nandeli bwatebisyo SMB yabono idegati abali basoira sense million mtandao Facebook nabuna etere Diana igase na by studio ndo chikirande ni sinando chirora teba bwakire bya soko ne yemono ari kuri asensemo cha Nakuru salam scrap out teba watching kuroga chiba sobo boigo nando ntebirin kwani fans bonsi batebinga itsa TBT Thursday na boigo igando che TBT kurwa St Peters Nyakenyo Misia emisdi call moga muturi omwana bwibundi Richard Kwamesa engenangeni obaigwa omoti atai Charles Rwanga engenangeni obaigwa Nyambega Maritimu inara okay. Malitai indoche nokumakuli agoteba kurwa chinsemo chiri cha Musaraba town kama kawa Innocent nonda somurubiri agoteba ngagara agoteba kama kawa egomanyanga ndabebwenete igo asenchire bwenete bono iga tigaturarigiri Diana lingana lirabu nonya chinsa cha minyokire tukuraribeka sembewe karumurigiri mbaka bwene talimanye togoteba nga chinga kichime chando abantaba ngaini nigo bakwaga choboraro kulinde abantaba liri barabwo nigo bakwaga chindiba moncho murigiri semambi abona tukale oteba chinga kichime chando abantaba ngaini nigo bakwaga cha oboraro nigo bakwaga choboraro kulinde bali abaliri barabwo nigo bakwaga chindiba semambi abona bagotebinga linga nilyo ayese birengera bya unkiri ko bali gukwana togateba nga chinga kichiri cheme chando abantu abangaine niko bakali kwaga chobararo kulende balia barabaliri barabubaga cha chindiba totebya ngolinga neliri rabu meaning ya neliri yese mambia bona na mwanchito murigeri kunyara ko gwake simya sinamba itiyo studio 078 marakabere 6 maragатano na trineri namba yo moiro 0788666663 naba kunyara ko gwake simi tunyare tugukwana naye haigando che simya so Innocent eren soko bwakire aya kamati bwakire kwabokire biya abokire ne samba ona nasiririo moiri naende rukia nyasimi pole kamati ona nenda kunonga pole sana ona linga ni yuri beyo ngagetenga nonya igoro mwaro che una chindi wachiko bekwa kamati
Akuagacha mwananchi okwereirwe. Gato gendo chikoigorera maje aja basomba abantu korwa matanga. Mono gache to gusabanya sa to konya o ngaini bwaito ababa ngaini baita abatobegete birogebi. Nabwa macha ina bwendi beyo. Igoro bayara sete okorasa wo kuminta na gora kenyenyi. Bona abuna okalende tiganya sa to konya. Nsa inaro kamati. Bona barai. Onye bako na koigora chindi ba intumu ana inchi kitora koroma tu abobo ire. Okay. Bona kera to kanda to bobo a igonga ito go chikotenna to bete chikura. Amacha go toira. Embenwe ya be yo embenwe yo. Na chindi ba. Asante sana byabono. Asante. Aya byabono wegulera tebirenga na barayalgereti. Kurende togotebanga esembambia bono na tutaligereria baraiboka no nae no bwatenchiro kwera togotebanga muntu mungaini ni gakwaga choboraro kurende muntu muliri era ni gakwaga chendiba chinga kichomo chando mancho muligereri totebye translation yeso bwango aso twakire simigo chaga igase studio namba ito Diana nakwa yere 0788666663 elitonyara ko batogo kwana naye ndo chechemyo kire chetre chitakemero ngibere naye matima Diana nyako bwatesimi abogonte byakire onyetera chicha tuguna ko yeganya umunchu muligirya na go chastole nabogonte tera bwateye yemo tonyara ko batoko ndaso mutimoko Ensoko TV bwakire. Ensoko bwakire. Bwakire byakira Dennis. Ensoko neyemo. Na utambe. Grande Dennis. Omusoro wega susu. Grande Dennis. Chana kuroega. Na igungu boke bwa America ambukaroro. Obukumbunga kibokali wanza kose. Njengumeti. Innocent. No. Kwani yokoretere to boke bwa America. Ya kwana karachi besti America garoko gweferi kuchigo chesesimi. Garoko chibegerwa. Nande babwate minimum balance bago totomera chiri busa tunachichinge. Ma Innocent nabwate. Okora ngumuntu nakaro. Yo Musuli bwe zugo tagwatara na inche. Na bondo jenga go kanjenja ke kuvuga tichimpa rochiago. Muntu mungaini gakwa gachobora rumuriri bwagacha chindi benka kieme chano. Bono muntu mungaini yokwa gachobora ro. Una kamati akebekire igo. Kamati na bongi weto etire. Mwaro che igo ritukuri igoro. Esteri abantu bare gotema kwa gachobora ro. Chinga kitiri chobo kongu. Lakini abantu bali ababe bali bagokora ki bali abantu abangaini bakorosi oboraro chingaki chobokongu neki kende ba abantu bali nabo bakwagache chindi babono barabo ya bona abantu bali abaliri bali tokwagache chindi ba ni ntu abana inchi tigie karotore abarayi baito bari gose na sobo kongo bakira sobo kongo kwaye family eri anyorira obokongo abantu abariri bari bendi banintu bari okuyuto gotera nga one time two time one time two time lakini abantu bari abangaini bakorosi oboraro n'abarayi baito mwaro kibuna litukuri igoro ekero mobisa no mobisa bakumerana siasa si etabauti yabe bakoraye beka kando bare mie family ne family na ria korora bia igo mwaro je goronga mbate mete amangana ria one time amangana two time tachiti kororokana yeah okay tigandu ngora yana gochi ase omusani ono kuruko mwana sikisopendwa uyusire tise biaro kwene guri tukori ankyo ninga sene kwa barili pilot yani mambindore gusana ngiruruki mpaka ali usi okay arafu rende na njenje ko muengora okay iya igo mambi tukoligia arafu nkwane likebati mongera maiga kabisa kebatiriko bali muri amasunya mubekire gitanda kinene nyasaye narona na ira mwakira bono mambi na igwago korora kurware sana pia mona sana kila Dennis kuruchise ngomuliginde mutumire no ani ndimu mutumire ndimu korabo bwangu ani je sawa ya DJ dabugo to beraro ya dindieti ai bono wajagire kubekira liko
Nonya di. Na moseliri. Aya toge ndobo tibuko dayada. Ngwethekera Dennis. Okanire. David Tabat. Aya, thank you so much. Biyama ndikira Dennis lishabiki letu ligi ya Kuru Chiseme cha Nakuru City Salams Club na kwa niaba ya lishabiki letu Dennis Kirandia saga tebango mwana zilizopendwa na bwate amatanga pole sana kwa niaba ya gitaseni yetu ya Soko TV tondo mutimogo tokwirana na maya sema Biyama. Eye Soko TV Oboroso Bumugusi. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindu no bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orege kwa ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimi ase namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibulio gukora chingatale ichiobutindu. Magega ya televisioni ya Soko gwikasero yao kwanyoribaga ligia lyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene lyokuralia asegete senieke asoliguri lyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye Soko TV Oboroso Bumugusi.
monchito murigeria sentunde ya kabire ni otoswa semo ya mayatu nyato kumanye gatiari agendete kwenekirwa kurwa chinsemo butameni gotochaga ni county ya Kisii ni county ya Nyamira kwanyara gukwemanyango ikiraboniga nari agendete kwenekirwa kurento gochaka bene nigo mugabana we county ya Kisii Moske Paul Simbarati ritsukurigora betega koromoro biribo kwena na chicheki chichi basari echisaine chimilioni 15 Ocha saboro kuwabe gerasi gikomine na ikomibere yigimeje getikia Nyamarambe mebonge ya South Mugirange County ya Kisii okwanekere kinigo Moske Paul Simbarati noyo kabiro mwaziri wechisemezeke machiwaso kwa merilia serikali yae na kumusaba agendo mutumoko ekiagera chinga kitia yagotebanga cherire monchito murigeria norobotro betero kwariganirwa no mu musakyo ito Petwel mashini turaronyora asobonge nasomaiga bwokwena na chicheki chichi basari echichisaine chimilioni 315 meyegetikia Nyamarambe ebunge ya South Mugirange County ya Kisii ritukorerero muyegona wa no mugavana bwe County ya Kisii Moske Simbarati tobosongo intuntu anyagotongieta ya rero Kaukonekerekyo nigagikeiria barai anena bakwamerania obokorire bwaye asaikiranira magendero na kurira na kunyaka baga kugendera gukora magendera yo abantu mbale babege tuororo esebisa kubinde bakwetera kiri bakonya waka chikuralio kalioka ntoi wana ine na kibate ebete ngatiga barore gochimagega abagaka muntu ndi bwensi obwate miaka karibu 40 gochigoro ogende ocheki mna nobwate tegento kieke ekura mogende sebituo mocheki ororo mobagaki mobanga kitoteba aboro turara krasime make sure wachire kwarole na lilio korante bituta mungegene onyora abantu balikiri bwisano ibere bali batavuga ati kuragaiga umanyoli getiga abagotera one time tokorenga wachirenga lakini mbakoirenga mbabwa ati kuramba aho koirandonse mbiamono asingwa nae kumurage kiara oyorengo mwaziri bwechi semi Moskeze kin machogo nigarati atebire nikabwent kwenda retire eriaro ribaga gocha sabari yabasahe kwene kingangu ikirene bara magendero ime County ya Kisii tuanze korosi ndagera toya abana baito amatukali batali kunywa amabere kibese chinchirororo no buyibi konyo bwachi kolire bese chinchira Rwanda nturamento no ene somoni ekine kibesa cheino na enanire kurunsobisi bone bilioni yemwe basari abantu baminto mbate lero iga nagorete birakta byokorosie para 1.2 billion Kenya shillings mwabiroche ngokwana ndigoro yae kibese eki ne kibesa cheino konyora chonsi ipe chigoso emebuko y'abantu neme kole ende kuboninga bono twaimokire bona ayemoshe bono umaite kibeshe ekishimbako akoroshi gagwe ekibwene tekangani ntumna bagaka twikire myaka 80 turagire tukwere aye kwabiro murai waba ibuli baitu waturaire naendo tae tuturae mpaka bona naendo lichibesa cheito miaka 80 yago isanire gendanka tumoka tokoro kingege sakulazima tokore koba moyo nigasingwa naye mugavana Simbarati aborira abananchi kwene kingangu tugabare chombe asara chigo chake kiwanda kya mabere ime County ya Kisii Bwangwiga ese nyebeke gore ngombe ye grade shilingi 1100 ngombe ngiye ukamlita 20 30 amabere echiro noere na inje natebre ngura amabere aya aba process bosongo gaiga naende na abana baino banywa amabere aya nakwana nkoro story factory bosongo gali negendrete kwaga chifuna to kwana mabere etuocha kugura kurwa saba abamenyi ba Kisii abalemi gakyo so wanje kwaino
no nyora alone gore ng'ombe. Kuripotiria Ensoko TV kurasegeti Kenya Marambe imebunge ya South Magrange County ya Kisii Chepethuel Machin. Mwancho murigari tutigarita se county ya Kisii nigo omugavana wa Yuli tukurigoro anyari tukabaga kubwatoka gwetani chicheki chichi milioni isemero chimisato na 15 gochia ase aborokiwa bali bali ase chiskuru nabo igo sanyari tukabaga kubwatoka agati echi milioni 5 gochia ase chi ward mwancho murigari tigatonyororo roboti igoro yumu roberio yu orenge bwo kwaina na chicheki chigosira chisemi ase county ya Kisii. Na segetigie tigosori kia Nyamarambe ensemu ya bunge ya South Mugirango county ya Kisii. Abu ase abamenyi bensemu ya bunge ya South Mugirango amona baraikurwa ase county ya Kisii bakoragwo no mugabana we county ya Kisii Musike Paul Simbarati basangerekana rego chaka bene obwena ni bwe check chechi basari chechi besa chire milioni 315 rego sira chisemi chiaboroki gwa kurwa ase county yo abu ase kira award bono ego chikonyora milioni 5 na kiro mwana ase skuru ya secondary ara chikonyora chishiringi chiribu 5 kitakoletia maya asoma twaji basari Kisii County Neroyoka Yarugi Basari 2026 Kenya ngima aserusie ngima nataka ndonchi okoenda na chicheki chechi besa 315 million 315 million k chimilioni 5 ibere tukakora chimilioni 3 tukasuka kuri 3 tugaika 5 bona tuikire 5 ibere ne round yebuna natebe kiro mwana wa apply ebasa as long as nyina ise musolo motenenete aro mwaki we kura Kisii County akonyora 5,000 abarai bali baikira naso musangerekana yo nigo bakamnambye mono asemerobelie yo imiya yo gosira gisemi asobora ibwa mugabana Paul Simbarati. Gavana anafanya kazi hafanyi. Asante mheshimiwa gavana ayanwanje tabana baito nekina keke mayerie kia soboraye ni maeta seseto kurwana babisamba kubura lakini ile ntonago kiwe nganeli abantu bamugirango bamuire gotina naye rero mugirango iganya Marambe na koni family abantu baminto kigatobwate zigabana igashanga ndokora omwakoye nande gabana gatanga na asaba likabare bantu bali bali getebenze ngimanga rero tanga ine sama gendero gisi amini Kenya ngima rero biyozera nigo mugabana Simbarati airali bageru ya bene elyo kwerera emerubiro ya magenderero iyo anakirime ya county ya Kisii gesa swabisi omwaka bachiriwe na 22 na igo koro kyo gosemele buna na chikwira na bisi asentunda ya kabere ekerobo chole bone bura korekane asumwaka bachiriwe na 25 bere abana banyeshu kando neyo twarose Nyamarambe nkorosore bekari yenegati ebekareye obusiboke bwa matoke boke bw'engano bule balance diet emigate twatebira abantu baja korosi awese bekari n'abangi n'ababuraka kurubugirangoga torose ndokone abantu baito ekiyuka na kindanyare okorera abantu baito nimbasera lero okwenda uragira okuri egento kera toke no kwende skuru na kwa abantu baitegas bona bamenye be county ya Kisii asobwa mu gochakera South Mugirango igo babori ko mwoko boko elinde aira nabisi agendere mirimo emiya iyo agendere tokora magenderero Buyamuna sama ya mine is to support you muno bote PTO tuaro kwege na sore go sire se gazi yao na ende ngombe pa mune nkara ya irongo elibyo sere bobu balenga bago tebanga Simba 2 tam tango
bono nigo yabeire ekiorokereria kia asa bamenyi be county ya Kisii na bono nigo yategere asa borokigwa bonsi wene kebuna ngokara barumokia asa masomabo elinde bachikoba buya asa matukari bosio ingo reporter Ensoko TV kurua Nyamarambe ensemo ya bunge ya South Mugirange county ya Kisii Riteriane Wycliffe Orenge. Mwanjito murigeria tugotigana norobotioro nigo boni gati abagaka nabangina kurwa sibunge ya North Mugirango besokire na gusaba bagusiba bekomore mbasi taro yo murayibensi William Ruto asorogongo rwa gusi taro ya inigere taro ya magendro asibatebire buna chinsemo chekonge bakorogo na Evan Sacho kitata nigo mwanjito murigeria batebire nga esku ikebe kwa serikali yo murayibensi nabo igo mubungo North Mugirango Josh Nyomuko murayibensi nigakagerego chokole taro yae ekeye hochakera litko lyomukubyo ejuere Jumapili. Egati yabagaka korwase bunge ya North Mugirango igo besokirie komwarigania murayibense William Samoei Ruto asetara ya egusi annemono ase bunge ya North Mugirango eryo hachikorelia asobo ime amangana yo bwagachi bwechiciro ya ikonge nabo igekerenyo asebo igo baramubekirera tiri komoboria igoro yestechi yereri ya SGR yo korengana barabo bakwerere gweta asensemo ya ikonge njege ndonda atebe awa mu president wicho otomoete karibu Jumapili tikaije ikonge atokorera magenda ali atotebeti atobegirira lyo boruso ikitange kyomuriralia atuagajire egwerende chiro ya Italia abantu mbali ase bakobera ngoja kujale tariki 13 ntuko tokumwarigania tokomotebi karibu acha tokorera magendera ali atotebetie nende reri eli ari gweta nkwe gutwara ngeke station ya amachani onse bikurugusie ngima ebintu bikurukire kire kona no bya ariko bya bikeri kwa lakini tugwetera mabadiliko na arata getekoba lakini kagoja kuja tariki 13 ntuntu muganyete elinda acha ichato ene kina gende kinkeyo omo o president yetu nagocha ke yani gusi twamwariganirie naende ntuna abantu baye ntoni makuntoko maminjanere nere tubwato mugambi oito abagaka baito mangana ina mayali ya mono oyo minto president nguchari neroro ase Kenya tigajichi nende tigagotebi nabanyamira mwiriri ate umutake tu umutaka neroro Ruto no igwete buna kwaruku makuri akwa inguri kichikura sama kuri bagokwa naso mocho ikongeri tukoria rero niga bagakaba yakobomo basabire umugusi kobeko murembe eriyo kwene kinga umurayibense ngwegware ensemento ereru ase okubwatuka magendero gocha ase bunge ya North Mugirango egento twaganire seita Kenya no murembe unabona tokwegungense nigere bobe umurayi oyo tobwato korukuruto tigatigare kobororo egento twariete ira turiete ira kere ikonge steni egari etigare bororo atotiro Kenya yitu asabu na Kenya iko tobwate president yemo na Kenya gerense yemo ichebono manyo kemini yani keiraiga Kenya mama ye president intata ekero turago kitata Kenya yitu nero igekogoka igobono mama riago to endagira inche na tata lakini tata agabete tari kuri ndagiriria mama tachandegeti ese nginjo mumururia akonkondorera amaiso nigekerekia abagaka bukomo bateberenganire buya barayi barabisi basikue ochakiro murayibwense Mosike William Ruto nabayigo mubungo North Mugirango Mosike Josh Nyamoko rio baikirania magendero nechira chiri abarwete amangana yatubwate naringa abarayi baitu ntubabwate bono gotuigwete nga batokorere amayari batotebetie kuwa mono batotebetie university yaitu nere gaiga kia bonyoru bia mana singe jogo chororo naende getange ngere kiari gwita ntoganetie oburabu obu na binde batete bagotokorera na umurajo rio itorororo bono igan neroro yore Ruto bono nere orororo oinere tutagite
atukorere amagendera ya atu promisetie na enda tumanye na intu abangina na atebete na mama mboga ntwana koba tukorora gintu bunekyo gotwasabire obuya na omorembe ntu tutagete koreng'ana n'omugakacho kitata nigatebire ng'a nerebuya abantu besokie na kwirika chikuraso bonke anjo mubiso obutambe bunango batebi ndasiri dina anjo mubiso obuna buyanje tomanyene oyore kirani nero tugwanja mono nari aracha gotobagera onye ndo kumwanja ndo tuweka ntoite enderi twateba ng'a egechareka mugeitenda Stephen Nyarikie Mune Ensoko TV Ikonge no Mogrango county ya Nyamira Anchubuligiri no mulikito Stephen Nyarikie Mbunda korwa se county ya Nyamira wano nigo tokwira na se county ya Kisii saba na inchi bebungi ya Nyalibali chache mayo yoko nyorobo konyu korwa so omoske Joel Okengo nyambane nigo bono litukolie goro baga esemo yabaga kabe nyumba y'abatondo imeye bunge yubeso kirina komoko bako musiko Okengo nyambane ilio gochikoba gakoligie kirogo kyobo jumbe asense meyo ya Nyalibali chache mwacho muligiri teatro igunki abaga kabube nyumba y'abotondero nyumba kimule Diana by the way nyumba itu ni ya Mwakibanga okay turego n'abatondo n'abarungi bakwanira aka babotonde ngima omonto twachorire no Okengo nere twabekera magoko agende bosio akore miremeye Joel Okengo nyambane okore mireme menene tu egokwana yoka unabona aria nge nyanko guchungu aria ya ng'ombe nene umuruire na arengo ebiri yaringe 200 Okengo gachie toiga mangana yakoraki bonoro taraba muchumbe aya ugo chikugo boruire bakeiga matatizo makeiga abantu batabwati nonyene butakambore mu tabwati none nyumba kugwekerera Okengo na ugonyo kwagajire kasaiga na igwakoraki kwaba ono dora omogeni nje bar mujumbo yorobu aye ngora ngoraki mwaye ngoro kyango orite omanyete ono ngakitu akorate gabona itugweta matemo pisi amariete yaito guno intu abagaka ayanda aborire tubori ngai mwanya irete batutaraku abande no tore ngakia kubura namegoteba bagaka toche kichi file cheito imere chesteri na ki ntorororo amariete ito naro erinde ntu isuko gutangana busto mutangani chikure chitu chibore abasa esimure chekia marieta ere cheste na litura nyoro kurwanese egi toekere Okengo atutangane busyo asenge njeyo nigo twanchire na kitwachire gaiga ende tomo gwanchirwa bakoroke endorsement bono igarero twamwendo siringa Okengo nyambane anyare kuboria obuchumi wa Nyalibali chache nandi nyasa tokonyaire tari babaka baminto esa babo yagera twakora bonkiringa timo mumenye ngoma okogenda nego kuba muisa ko mumenye ngoma okogenda ego koraki ego kuba timo tukute gutwa mwante nyinga iborwe bono mwante nyo iboru nero Okengo nyambane gutu twanyerendete oyokanya atorenderete bono twanyaire Okengo nyambane erinde anyare kogenda busyo akonye Kenya akonye Nyalibali chache akonye nensengima Manjito Margeria tugusuka mutweni gakomtie bungene ne kumurikira butume kibwe chinguru cyomurero n'amagutemense yagenderere n'inkwana yo muwaziri w'echinguru cyomurero n'amaguta Opiyo Wandayi yo atebeta amaguta na reo mamincha n'abakenya n'abege bituo byokoni y'amaguta ebi atebere n'amaguta tayo imiyense go kwana kurasama gachimbu yebunge ekomiti yo kuragwa no munyakero bobo David Gekaria nigo yatebera amaguta naro aisaine aratumeka segeka gechi kibere imiyense na waziri ambaye ametoa statement zake na ninataka kuamini ya kwamba waziri anaongea ukweli kwa sababu yeye ndio ametunukiwa majukumu hayo ya kuweza kutuambia, na kama amesema tuko na mafuta ya kutosha kwa wiki 2 ambazo zinakuja, tuko na uhakikisho ya kwamba tutamwamini kwa sasa
kwa sababu unless kutatokea makaratasi mengine ambaye atatuelekezea kuoneshana kweli hakuna mafuta ya kutosha katika nchi yetu. But sisi tunaamini ya kwamba kuna mafuta ya kutosha kama vile tumeelekezewa na waziri, na si waziri hata John Bandi, kwa sababu nakumbuka alikuwa ameulizwa maswali haya katika mkutano hapo awali, na alihakikishia, na tunataka kuambia serikali wa Kenya ya kwamba tuna mafuta ya kutosha kwa wiki 2 zijazo tunaposuluhisha. Na mnajua hii kitu imetokea ni kwa sababu ya hii vita. Kama hii vita ingekuepo, hii program ya G2G imekuwa ikifanya kazi kwa njia nzuri ambaye imekuwa ikituashua kwa quality, na mafuta imekuwa ikikuja kama vile imekuwa ikipangwa inaingia. Tunawaomba sana wale wafanyabiashara wa mambo ya mafuta, ile mafuta ambaye mshatoa katika zile storage facilities za KPC, tafadhali zipelekeni katika wale customer, kwa sababu wale ile tunaita downstream ni pale kwa pump, na hawa kuna wale wa midstream hapa ambaye ni wale wa wholesalers. Alafu sasa of course sasa wale ambayo wanahusika kwa hiyo maneno tunawaomba waachilie hiyo mafuta, na ni hatia pia, kwa sababu ni hatia wewe kuchukua ukingoja bei ipande, kwa sababu tunataka kuwaomba ya kwamba waachilie hiyo mafuta ndio watu waweze. Alafu pia tuombe wananchi wa Kenya ya kwamba tusiwe tuna panic, kwa sababu tukianza kupanic then kama ni huyu akiwa na gari yake anasema jaza tanki, na mimi nikienda nijazie tanki, yule mwingine nijazie tanki, na mimi sitatumia hiyo gari kwa muda wa labda hiyo mafuta nikijaza kwa tangi haitaisha kwa muda wa wiki 2 tuseme kwa mfano. So wewe umechukua mafuta, unamkataza yule mwingine kuweza kupata mafuta. Kwa hivyo tutaambia pia watumizi wa mafuta wasiwe na kupanic. Mafuta yapo ya kutosha na hakuna mahali isipokuwa sasa ile kupanic ndio inaleta hayo maneno ya kwenda vile unavyouliza hiyo swali. Mwanchu murigeri tokagenda busio tutigarite asukwe murunganiri kwa amaftayo abolete boniga bamenye kuri wase county ya Kisiri tukurigoro nigo barorekanite kwe murunganie kubwatekana no kuburwa kwa mafta asikiri bagoteba nigo bono banyoriro muchando ko yanyora nigo bayakwanetaya ekera babulie serikali kuimukie gitambukirio ilio ikibwete tambukiro kibwenete ilio konyara kwa baba ukora umuchando yo Mwanchu murigeri tonyororo roboti ngakiarenge korwa asensemeyo ya Kisiri tukurigoro. And right now what we are seeing as concerned citizens of this great country is a serious crisis of fuel shortage. This is affecting us, affecting our movements, affecting our businesses, and we are calling upon the government to look into this serious problem so that wananchi like ourselves can be able to continue with our businesses uninterrupted. If this situation is allowed to continue in the manner it is doing now, then this is going to paralyze our operations, and that is not very good. Naona sijui kama ni Kenya mzima petrol station zingine zimefunga, hawauzi mafuta. Sasa tutui maneno ya mgani imeelekea hapa Kenya. Tafadhali uleta mafuta, kama wengine wanaficha wacha watoe walete mafuta watu wetu. Kuna mahali tumeona watu na petroli mingi hapa town jana. Juzi gari ilimwaga mafuta. Lakini jana vile walisema labda mafuta yataongeza bei, tukaona ikifungwa. Inafungwa tukiangalia na macho yetu. Ukienda huko wanakuambia hakuna mafuta, wanataka kuongeza bei. Sisi kama wanabodaboda watu wa gari, hatuogopi kuongeza. Tumezoea maisha ngumu kama hayo. Wacha waongeze, wanataka kuongeza lakini mafuta isikose. Mafuta upio wandai, tuambie unasema mafuta ichapanda. Huku ndani hakuna mafuta. Kisii County mzima hapa Kisii Town, petrol station ni moja. Line ni mingi. Ukiangalia nyuma yangu mapikipiki ni mengi. Serikali tuambie mko na plani gani na sisi? Mafuta iko kama iko, mbona petrol station wamefunga? Mafuta yenyewe yameleta shida hasa katika sisi waendeshaji bodaboda. Hata ukienda katika petrol station unakuta ya kwamba foreni ni ndefu, unapanga laini, unasubiri uwekewe mafuta. Alafu ukitoka hapo na kasi nao pia customer wameogopa, wanasema juu mafuta imeshoot, obvious pay itaenda juu.
Ndio hata ukiangalia nyuma yangu hapo utaona wamepanga, tuko stage tu na hakuna Mwanchumuligirili doje chiabutukire chitaike 54 Diana. Muligirili bona twamanyiria yagendete gukorekana kurua se chinsemo semambia bono migano nero regendete semambia mwanchumuligirili gati abo nelianga omo senator bwe county ya Vihiga Godfrey Ososi nigo litukuligoranya litukobaga gusagano na abantu batamanyikane twikira bono iga sagendete konyoro bugwenia asinya Italia yemo maega iyo kurusigwa kurua sense melia ya Kisumu garete tu asobotuko bwigoro tubwate mase ya mokoro kinga kiyalenge nkagerete ngomo director tarabagotigere bicha yo omo bunanya tukaba kakoretwa ase county ya Nairobi litukuligoro mwanchumulili kubwate kana nobosagani bwakorekanete kiasikilio tebekana nigalenga ase nyumbe yamo yokonyora chai togoteba coffee kawa chai omobagani bande bale goteba gachete kugingirwa na ndo mwanchumuligirili ni gobonoro chichibichecho litukuligoro buna mo senator yo we county ya Vihiga Godfrey Ososi oyo onyar tukabaga kole tugaiga so mochio Nairobi mwanchumuligirili butukubigoro kurwa asensemeli ya Kisumu maega yogo saga no kerarenge asensemeli gati ya mange tubwate kurende chiatigeri chitaika isano chibense ya moya bono mambiri rero twate balingana litolira bulia lenkenga muntu mungaini nigo akwagacha oboraro kurendo muliri bwaga chendi baigo nabo gutwakire simi tukorera nelingani lira budayana tonyore simi bere nondego soso ira somorobeli tumutambwe elitonyara kwa tokogenda usumutima kotimatinga bariko nyamua akire muaka abande banyara kwa bagwaka setwale gotebanga chinga kichime chando abantaba ngaine nigo bakwaga chuboraro kurende abantaba liri barabo nigo bakwaga chachindiba karaba gotatebinga lingani linga kirire lirabu tokoira da tumanya ko batokomanya mange goro ya Godfrey Ososi na siasa yarenge chinsemo chiol karabo katukanyite simi Innocent nabo konganchiranda kwanie bari basoira somorobiryo bose bari tutateba marie tabo aigando che Benjamin umwana o Thomas outeba watching live kurabo basiboige sa village with my wife Damakrini kwamboka pamoja na watoi Lewis Hanson Lewis Anderson na Giana my dad Kambaga Nyebutoma Mpers pamoja outeba wanwali na intuya miyomorobiryo bakomoero Meshak Saisi nera outeba kurotengela kuika omwaro Nikotionde na my dad Andrew Saisi na mam Marita Kerbo bonfenja bubisa kurokirwa musocha oteba nali miyomorobiryo bakomoero Raliza Real nera outeba kurokasarani maji mazuri mpaka seitu maji mazuri busingi ya nyamacho oyonere Alex Ogito engiti nondimi yegetaseni gensoko TV mbako ira oteba yegetaseni nambeyemo urabutambe Charles Rwanga oteba mwalimu Charles Rwanga bado ni yule no ari miyomorobiri kurwa chinsemo chia Kenyerere basement no mongino Jacqueline kwambuka oteba no ari na baba so miyomorobiri Gladys Kerbo Sylvia Mura ndarabwate simyo mwanchito murigera ngendere gusoma bali maso ira somorobiryo Rensoko TV Bwakire biya mentario gire simyao mentario gire seminari togo koiwa Bwakire biya ningo to kwa nere amisi ure sorry yoge de igoro yade yade de ntumbia tole probably watu biongo bide okay ngayo kwa nakurwa kai okay asante sana biyabara soko tubwata okay manchito murira ko wakisi mikwara mentally yugire sinarito gokoyo lakini gendo twalta itenkelinga muntu mungaini ni gakwaga choboraro kwanyoro muntu muririere gakwaga chachindiba igo nabo gototebye semambia bono lingane linkiria bwate emining ya Diana ngono gorige likwalenge bali balenga su mtandao timati wantebine nande ya mesire igana ndinero gwaka yana rusirio gindi acheria babia Rensoko TV bwakire buya na koigure amisi ubire kayora iga probably mwadongo
Ngayo kwana kurwa. Churanga na Tombe. Oh. Uranga na Tombe. Totebi yango. Yane. Oh. Wabi uyole. Saru mzoji kundayana demo. Nani tundi ya. Nyawe. Okay. Asante. Okay. Apia kwa bati. Biyamono twakwigure biyamono gaki. Asante biyamono sana. Indoche Kevin mo agotaba kurwa Kajiado West mnwara somurobeli Dennis Kiradi agotaba watching live kurchisa mocha Nakuru City Salams Club abali basoira SSML ya YouTube nabayigo nindocho yokurukunga akorokunga Alupeni University student sijui sahau agotebe Emmanuel Nyausi na soire koru imekurwa chinse mocha Busia Emmanuel Nyausi kurchinse mocha Busia na twagotambwira se gati abali bagendete go stream live ase link itere SSML ya YouTube na natigatondo mutumu Kete twenda sumutuko kutuirane bari nabutoko agenda kuba mention bari bagendete utuma ujumbe yabasi na Maitio studio. Asante sana. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Kurumucho Manu Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano Emanya mange Naboigo bwatira Nensoko TV Koigeka chingenjo chiomugusi Ensoko TV Oboroso Bumugusi Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete kyububalimo kibirengeralio eliokolenta amontelio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa wekiama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo kyoburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyobo seneta asogotenena no mugusiyo mwabo no nyabono atabwatie mirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abolirio mugusi komochora buna omu women representative we county ya Kisii asobocholi bwomwakugocha elio aire obobalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetaga tomusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obobalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi
Muligeri bwa Soko TV oyo no muroberio gwo kuongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe kuumana kira litukuli guchakira chinsa 11 chamogoroba weekend seyemo ya botuko gwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda gitasekerugo orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria kukyomugusi kurwa sokulimera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokumera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao yomugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo na Mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bwomugusi yegoro yeito imeye Soko Soko yegoro yeito imeye Soko Soko kibengia ya jirengu manga bunalero mrna nabalibe chinguru ilikwe manyabona wataka kuchitananya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kige kos kiamesa yamangana maya eye nen Soko TV oboroso bumugusi Mwanchu muligeli chabeire ense monista kaisana ibere Diana togoso asense mo yechi gazeti yasema mbia bono ilitonyara kaba togote yu muligeli ningi kelikere ase chi gazeti choso koboko kwa nego mbwatera chi gazeti ibere nimbwate e gazeti ya The Standard inere e page ya yentangani mwanchu muligeli yokwebno yero chego nabo igo aiga nere kurukwe backpage inere gazeti mbwate nabo igo nimbwate gazeti ya The Star yarongo chakakolega asi aiga gazeti ya The Star front page nabo igo ne back page mwancho muligelo sebe chyo mwelyo nabo kunyara kaba okumanyanga ninki kilitochi kaba toka soma kulende Diana ne tiara korofye gazeti ya gwatesema byabona manjid no mulgeria se gazeti ya no koboko kwane no rochega nere ye The Daily Nation koriare ngochiko gotebi buno muraibensi ya Kenya betika kumena na ligatika shawo yo kabiro mukonyoe korenda kabaga kurusuwa bisi nicho gotebi nga ninki keribanya tibago kwanera ase gazeti Diana tebirengo chalo gotebinga ninki bakwanete se gazeti eyo nabo igo asa gotebiringa nochikoba gukumanyanga ninki kelikero rokolende ntagetetu yaligani na kuligeria sobwango chi headline gose aliara matangania se chi gazeti chiri china ne chonsi buna tochi bwatese mabyabono igondo che esa gazeti ya The Standard ina koro kigotebanga kiro monto ni garore kanete kobisa chinkundi chiaye pulling no punches mancho mulilingo kwa nabalenga ngikeli kiawete asa matanga yoko mwenya oyo kabiro mubunge bul karawo kurunga David Kiaraho mancho muligerali moyego ikirane tue no muraibwense Dr. William Ruto no yo kabiro mokonyo ye chinga kiechimo Rigathi Gachagua na barai au na abanyal ko baba kumira na sensemeyo gazeti ya The Daily Nation tichetiare na ere gotebanga no kumira na baumiranete aseli tangani umuraibwense na omoske Rigathi Gachagua ase ensemeyemo na nemono as bakaba bago kwanera na asbaumiranete chinsemo chirichia olkarau ase omoyega bwoko mwenia omobunge wensemo ya olkarau oyul kurunga David
Kiaraho mwancho murigeri moyogo inabo konyara kwa okoro kinga ningi kiale ngoro ase gazeti ya Taifa Leo baote banga nipe nikupe ingana inche nkoereria litukuri goro ni go muraibwense William Ruto naboigo gachago bumiranite asumuyogo yu mugano inorore umonene ase gazeti ya Taifa Leo naro ase gazeti ya The Standard kwanere nga inki kelikere imego sekero asobogatagati bo mangana ya obo tutukanu ya mafuta ali anyara kwa gakonarigwa amwancho muligose anyara kwa gakorentwa sense ya Kenya bune kiombegia kebs gesekelia yekonyara kwa gekoligelie birengo bye bintu bunago sembi ngo ikirana bire bikonyara kwa bikoni wase chiro yense ya Kenya nabo igo gutumeka na Kenya buna keruse tia somo chando yo nabo igo umuwaziri wa ndai nere buna ruta sense mebwe somere nabo komanya kulende ngo komanyinde gazeti ya The Business Daily ngo kwanerere igoro ya Kenya Railway KPA Kenya Railways na KPA buna bale locked in 6 billion SGR loan breach ro bakare koreka nange kiombe kilgetenete ogorosi gwa gwe bitange bose getenete chigal chumulero gekorogurunga Kenya Railways nabo igo Kenya Ports Authority umwanchumuliringa kibono chiseme chibere chiko nyara kabachi kubwatanirwa ase bakorekana mbakabunete lichiko ye billion isano nemo echo chialenge chiama kabeso yoko Rosia egetange kigari iyo muliro mwancho muligiri mwana nabo gonyara kabako wesomera na kumanyanga ningi kerore gazeti ya The People Daily ngo kwanere iyo yarore kanite ko bachinsase ase omoyega bwoko mwanya omubunge bwensemelia ya Olkarau David Kiaraho mwancho muligiri gazeti ya The Daily Monitor kurwa sense ya Buganda batebanga 7 shakes up speaker race mwancho muri bago kwa negoro yense ya Buganda buno murayi wense yo Museveni atete ko bagakororanga onyare ko bagakorosia umuntu kurukunga omonogeri bwe bunge enene litukuri goro mwancho muligiri twaruche igade gashawa agatebya omo speaker we ense ya Kenya we National Assembly Moses Masika Wetangula akalete standing order kaisoma sama tanga akamatebya umanyete Mr. Speaker wancheire bunge kimanishungwa wonkwanera sana sama tukamange se bunge na injetindie se bunge yu umanya gukora National Assembly taliye Youth League lakini egetonaro cheri gatika shagwa sometimes of course abaraibito nabangenyu bari nandikero bakwenda kora sinkwana kuyarigani bari sana naro chago te according to igego te baiga kubwatekana ade bari gwetelikiro muntu ata chingundi cyaci ari gwetrace ko cyare kwagenda direct bari ko babako ba mentioned mbake babiri batatu kinendo murayiwense nera natukwane tumonchumuliri ntubwate chinkwana enu chiri cyabete chikora kwanwa sensemeyu kulemzi gandara chaka kurwa se gazeti ya The Standard December mbya bono bakale ko babago kwanera igoro ya pulling no punches bagotebanga ni chikungundi chitabete chikorutwa kerabono baumiranete oyo kabeiro mokonyi bumurayiwense rigade gashawa ande hakanyara ko bagagwikirana asensemo Elio Olkarau na boigo hakanyara ko bakonyorana numurayi bwense ase eliso hindu kyanya ko bagekorekananga akaira chinga kichiaya asomoyega olenge oboko mwenia nyagosira David Kiaraho na akanyara ko bagakuyonchora ko asensemo batebanga akaira chinga kichiaya burunge akanyara ko bagakorekana gagotandura na kurwa chinkwana chiri cyarengete oburaibu muraibwense naboigo nabasani baya sanyal tukabagakoro kinga nigo bado abwate chinkoma kubwatekana no kurusiwa bisi asikilia tebanga ninchire tabwenerete agachakia enkwanelia yanyal tukaba yakororekana humachumulili kotaleta watwere runane mono akanyara ko bagakorekana komochechelia oyore omuraibu abanke asebunge kimanishungwa akanyara ko banaro akumukwanira unanagote monogeli bwe bunge korekana ngayo taisanete boigo akanyara ko bakagukwanira igoro ya Kithure Kindiki ekera amotebetinga nige kwamba karorekana nera anyare ko bagakumuyirya sinini asogochaka ko bagakurwa marieta yora chiko bagakoire ikirugo kyo Olkarau ekera anyare ko bagakonyoroli bagelyo nigo airete chingaki akanyara ko akobarangelia abasani baye bagachicha ase podium nana bagachaka ko bagotera
igo egento kiarorekanete ng'ani gairete chingaki chiaye ase enchera yoboikeranu nabo igo akarorekana gokwana n'abananchi baikirani toro asare ko bagakoba omurago umurai bwense nerekera nyorte libaga nigairanete na kanyara koba gakwiraniria abere tigantebe iga ase enkwana muskeri gadegashagwa atebeti umurai bwense agomatebi nigo twagwanchete nigo twakoete siko nago gwakira chikura nonya boigo nigo twabwate mechando yeito yare ngoro nonya tubwate mechando naye bono iga ntochikoba togwake kura yo kurusiyora ase metinyere bosio lakini ase bono iga nayo rumurai bwense igo oegwesiko mugano mwancho murigereri yore sepeji ya gatano nalimo no bakonyara kaba bagakwanira ikoro yomoyego yubuno urenge na ekera bagoteba nga kachagwa nyorte libaga na gosoa se podium na oyo nerorekanete gosasalia asobwango no mo senator wensemo ya Nyandarua kurunga John Methu agateba abantu baito mwakorire biya asoko twariganire twensiga iga twatebigwe n'abantu bandenga abantu gochako babare ko babakore twachego twakiririyo giga ande mugateba ngati mwari chikoba mugwanchira egento bunekyo chinkwana cyabete chigokwanwa senseme yo senchira yobikirano na aigani ndoche ne amate yaya funa nero yabetege gukwana ase umusubati mutakano uyo nyari twabaga gutigwa maiga yosiliwa no mugakoye aselieta Jackie Kiaraho nera nyari twabaga kumurira umusachoye na gateba nganiga mokorete koba entingana gose koba queen mwancho muri somo mugano USPG gatano narimo na gatano kabere nabe kunyara koba ke koro kidayana ntagetoto tebia yaroro tumanye koba tokoirana ase speech gose chinkwana chirichi abete chigukwana litukuliwa Manchito murigerio mugano yo nigora se gazeti ya The Nation page ya kane page ya gatano aiganigiye gukwanira yori enkwana yo muraibense ya Kenya ni enkwana ya irigate gashagwa ase irigate gashagwa betega komote yo muraibense nga tokondusia asyenkoro cy'abantu ba Mount Kenya kwanya tokondusia se kirogo kurende ase bono tokondusia asyenkoro cy'abantu ba Mount Kenya kyagera nigo banganchite no muraibense akabwa kumuira ni kagoteba ni maita abantu ba Mount Kenya mbanga kiretekura nande tindi balimo gusetindi omuntu omuliri kyara ni maite abantu ba Mount Kenya babete bakonga chikura chinyinge njetini koiraniria korende ningiraniri gweterase ebikore mwanchito omuliriria ni chinkwana babete bagotebania gulitskurigoro ase county ya Nyandarua soko oko mwaisko kwae yo morio omubungo yo obete kagusiro buguma bwaye mwanchito omuliriria ni chinkwana chiabona gotebiri na chirase gazeti ya The Nation page ya kane page ya gatano aigabo igondo chumuraibense ya Kenya nabete gakurwe ira yo chikwenekia buna chikwenekia magenda sesemo chiri cha Mount Kenya asaba igori gatika shagwa bete gakurute byara gucia sigati abarai akateba Kimani Chungwa negati abarai balia bakomo batamuganire tiama yo muraibense nabega samotete muraibense ya Kenya buna chinga kiziri baguchikogenda ase chinsemo au nabego niko ba Kimani Chungwa abikira babegwa bali baguchikoturubanya omorembe kabaga komotebi ngo muraibense ya Kenya akwane na Kimani Chungwa motie byatie igotogotebanga atigo obuano bwo mwanchito moligereria atebanga ebintu ebyo byeturu ne chingaki asaba igabetega komotebya nyarega kwirana akwane byana abantu ba Mount Kenya atware chinkwana cyuko igwana ikiagera Kimani Chungwa nigatebiringa abantu ba Mount Kenya nigo bale abantu balia babuate obukabiro mwanchito murigeria nigati yali akwanira asabigamo mocheti kindiki asaka motebinga kwa mochete ase ogochaga koralie kirogo kiae omobunge ataraba kagutindi kurigoro chinkwana ni chinyinge chia kwanetu lakini kentondo chegaiga muraibenso tebiringere nari tayari kwenekya buna magendero na chikweneki wa sensemo ya Mount Kenya. Okay. Sawa sawa tutaratia chikwanicho. Na tulikuchagua. Na hata kama tuko na shida na wewe, tutatatua huko mbele wakati ya uchaguzi. Saa hii wewe iko kwa kiti. Endelea kutufanyia ile utaweza. Na ujaribu tu, what you can do, you do. Mambo ingine tutatatua huko mbele. Kwa hivyo hii ni mkutano ya amani. Na mimi sitaki mtu yeyote. Hata ile mambo nimesikia ya one time sitaki kwa hii uwanja. Sitaki. Mmesikia?
Hiyo ni mambo yetu ya huko nje. Hii sherehe ya maana sana, na sisi tunataka ikuwe ya heshima. And since the president has come, he has come in good faith. Na mimi nikiwa kiongozi nataka apewe heshima yake. Wale watu rais wangepata shida ni hii akina Ichung'wa kangekuja hapa, kwa sababu ni wasaliti wa jamii yetu na ni watu ambaye wametukana jamii, ati wanasema sisi wanchumuligeli uyu numurai w'ikiama gia DCP Musikeri Gathi Gachagua ritukuri igoro ekera anyorete libaga gukwana seseme yo ya okomweni umuyaga okomweni mbunge David Kiaraho nigwete bunagoteba tintagitirero mukwanira mang'ana y'ikitamu ngaiga mumanyari na mang'ana itotugukwana alisiko akarorekana ko mumuchumurai bwense asogotara na abali arugete asichinkwane chiaye ng'ana abana gona bumonchumulili kunyara kwaba gotegera na kumanya ningi kyalengo murai bwensenere keranyorete libaga na iraniriti agateba ng'anche bono asende nebikorwa ngakora nimaete mwangeire binte binge kulende ningiranira ase bikorwa mwancho buligili katebunga tabanyora mu director tunaende tukoligi nkwane yo murai bwense asa kwane tedayana nkonera na murai bwense na iraniriti umete murai bwense nera tebenga maite aba egento naro chirit kuligoro at least naigwete mang'ana tutamna one time bakane te bagateba egento gyoka naigwete ngarekero muntu nabwate freedom of speech nane kagitinge sete ya kenyonye egento ngero tuganiri kurwanirira freedom of speech actually yotrai gwanko methwere ngakia kwanita senseme yunere narorekanete keranyorete libaga akapake gaikira kataka kulimeli guli kondo kubwatekana nechika kichia nyal tukabaga era goteba ngomanyite tari kwobwa machumulili tiango torore gose mo director terabeke sasa lau usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpichwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana, na mimi sitaki sema kuzidi hapo, kiongozi wa wengi kwa sababu uko hapa, mimi namalizia. I will not even take 1 minute. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wa, hiyo maneno unatuzi Rigathi Gachagua. Leo wako hapa mtuzi ndio tujue wewe. Hawa wananiongelesha hapa kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Nyandarua, huyu Kiarao alikuja kwangu akaniambia, Bwana President, hapa Nyandarua sisi tumekubaliana kama viongozi, akiwemo governor, wabunge wote, mama county na wale wengine, wakakubaliana viongozi wa hapa. Hata siku ile Kimemia alikuwa governor, mulikuwa mumekubaliana ya kwamba tuwe na university. Mochubuligili ni wete murai bwense bina nera ire neti ataba nchomanyete abago nkwanera gaiga babanyanga nchekera ngwire ni lingu kwire ne bikorwa nande monte yokondusi gaiga aseseme ya omulimani Diana tiadara watebi omugano yomo tumanya kogenda gochia seseme y'ikigazeti mwaka 2007 kera chikura chiakore tugaiga nse ya Kenya murai wikiama kia ODM bono lenyagosira musikira ira Odinga na barai bande barengia sensemeli bale kuronganga the Pentagon team ne team ya bwata barai kurwa asichingongo na namono abange bali kurwa chi province sana isatu chinse ya Kenya chinga kiecho yakora kwenye lichiko na lili etigura kinende nikonye teraba promulgated mwateba actually yeche tegocha later kirabagara ya barenge murai wense boniga Dr. William Ruto
akairire omosikera ila Amolo Odinga omoira egetingerekere famous chinsemo chirichia Kericho egorunga 64 stadium na ande nkeroro kuyunga Kamarin yeichora baetanire mo waziri omwanene chinga kiechora ila Amolo Odinga baetanie no moske William Ruto kiro monto chakira wakora siasa yae murai Raila Amolo Odinga garachete chinsemo chia Rift Valley ayetuli baga asomo yego yomongairete norogorenge obwamabe igatebete ng'abarai bari barai gabegenete ng'amba chikondeta sigesaku kiaba sigisi nchaba ntaba tobwa tokoteba ni koito kubwenerete nandi turamo bunere kawaida igera bagachire na William Ruto libara asobo sahani getigi ya 64 stadium yaga ichoire iga kichore bakaigoro tigabano mugaka bangesa bari tukeli morende ngaki abantu bari na abana ne abori tayo nchikoraga iganyorete ni chombe chikulisi geti totamayitinga asesia segedete Kenya iga ningora agenda asigete aigerega chiale ko baga ko pool egedegoro kwa influence abaye wikira jole nganyale benero lengora because politicians sometimes iba compliment each other oyoro kurumuina no yondoli kurumuina kera bakumira na nigo bakubwatera na bako gende twatigara siko batigo umwana inchi siko umugane yo twabo bonyanzi boli bokumia agayara kwa bikiru buno bonyanzi mugano kubwatia no yubo omo senator bwe county ya Vihiga Godfrey Ososi oyuman olenge ase omubaganio ya mojense mochia Kisumu bunanya tukabaga gosaganwa na niga kabeire omukonyubo omunyakirogo bwe omunyakonyubo muraiwe kyama kya ODM na ekeragete chisemecho niganya tukabaga gwochererwa omwanchu mulili agasaganwa omwelia agakori konyora chingo machintindi yondukere takamnyoki gwika asenya gitali elia yagakan chisemecho ya Kisumu mwanchu mulili anemono mugano no urega gokwanira na konyara koba gokorokinga kiabarai aho banyara tukoba bako gikelie gekorwe kyoko saganwa kwa omo senator Godfrey Ososi kurwa asenseme ya Kisumu mwanchumulili gati yabarai bali babere bagokwanira enganeye no muske Edwin Sifuna nabo igo mwanchumulili oyo ole omugavana bwe county ya Siaya omuske James Orengo tete turara chibicha nabo igo natwarire turara bo sento bwate chinkwana chiri abarai bali babete bakwana kubwatekana nuko cherero kuna gusagano komo senator yu we county ya Dagotebi mwanchumuligeli ya Vihiga. Nihakikishie taifa kwamba tumempokea ndugu yetu Ososi hapa Nairobi. Ameumizwa vibaya katika shambulizi hilo ambalo kila Mkenya ameshuhudia kwa sababu zile video za kamera za CCTV sasa ziko katika mitandao yote ya kijamii. Kila mtu ameona kitu ambacho kilifanyika pale. Tunataka tuwashukuru wale ambao wanasimamia shughuli za bunge, yule clerk wa Senate Mheshimiwa Jeremiah Nyekenye, baada ya sisi kumpigia simu kumwambia kwamba mwenzetu alikuwa amepata janga hili. Alienda kwa haraka sana kutafuta jinsi ambavyo tunaweza kumleta Nairobi, na tunataka kuhakikishia familia, marafiki, wakazi wa Vihiga kwamba kwa sasa Senator Ososi anapokea huduma za matibabu na tunatumaini na tunaomba kwamba atakuwa sawa sawa. Jambo la pili, kama jinsi ambavyo wenzangu wamezungumza hapa, ni kukemea vikali jambo ambalo limefanyika katika mji wa Kisumu leo hii. Sisi kama viongozi wa kulinda mwananchi tulikuwa tumetoa tahadhari pale nyuma kwamba kuna magenge ya watu ambao wanatumiwa na wanasiasa na watu wengine ambao ni wakuu katika serikali, haswa katika ile wizara ya mambo ya ndani, ambao wanatumia vijana wetu vibaya, kwa sababu unapotizama zile kanda za video hakuna jambo lolote baya ambalo Ososi alikuwa anafanya. Alikuwa ameketi kwenye mkahawa, na mkahawa huo hakuna kiongozi hapa, haswa sisi ambao tunaondokea magharibi. Kila mtu ambaye anatumia uwanja wa ndege wa Kisumu amewahi kukunywa chai katika mkahawa huo. Hakuna kitu kibaya ambacho Ososi alikuwa anafanya, na nataka nihakikishie taifa kwa sababu tumeona kwamba kuna watu ambao wanajaribu kuleta tuhuma ambazo hazina msingi wowote.
yule mtu ambaye alikuwa amekaa na Osotsi ni mfanyikazi wa ofisi ya Osotsi. Tunawajua hao wafanyikazi wote, tunafanya nao kwenye bunge la Senate. Walikuwa wanazungumza kuhusiana na mipango yake kama senator, kwa sababu kila mtu anajua Mheshimiwa Osotsi anagombea ugavana kule Vihiga. Na ukiona hizi narratives ambazo zinasukwa kwa sasa, mnakumbuka wakati ambapo Mheshimiwa Ong'ondo Were alipouawa, kulikuwa na similar attempts, na tunajua wao mabloggers, tunajua mahali wanatoka, tunajua ni nani anawasponsor, kujaribu kudivert attention na kupotosha wananchi kuhusu ni kipi kilichotendeka pale. Kila mtu ambaye ana macho na atazame video hii aone kwamba Osotsi hakuwa na shida na mtu, amekuja akafumaniwa pale na genge la watu, na ni jambo la kutamausha sana, kwa sababu mji wa Kisumu ni nyumbani. Hawa wote watawaambia mji wa Kisumu ni nyumbani. Mimi kama katibu mkuu wa chama cha ODM, Kisumu ni nyumbani bana. Hakuna mtu ambaye anaweza kutufurusha mji wa Kisumu ama kututisha kwamba tusije mji wa Kisumu. Na jinsi ambavyo wenzangu wamesema hapa, tofauti za kisiasa haziwezi kufika kiwango ambacho eti sasa tunatakiana mabaya ama tunataka kumalizana. Ukiniuliza mimi kama senator wa Nairobi, Mheshimiwa Mawathe yuko hapa. Hata kwa constituency ya Mawathe peke yake ziko Java zaidi ya 5. Unanielewa? Sehemu ambazo mnaweza kwenda mkunywe chai pale. Hakuna siku Mawathe atatuma magenge ya majambazi ati kuvamia mtu ambaye hawasikizani na yeye ama hawana mtazamo sawa na wao wa kisiasa. Kwa hivyo tunataka tukemee vikali tukio la leo. Ni jambo la kuvunja moyo sana, na habari ambazo tunapata ni kwamba hawa vijana ambao wamemshambulia Mheshimiwa Osotsi wanajulikana pale Kisumu. Wanajulikana, yule ambaye ni mfadhili wao anajulikana, na kwa sababu tunajua serikali hii ni serikali ya kudhulumu watu, serikali ambayo haiwezi kutenda haki. Sisi tunajua kwamba hata hao vijana hata kama wanajulikana, hakuna haki ambayo itatendeka kwa ajili ya hiki kitendo ambacho kimefanyika leo. Kwa hivyo tunataka kuwaambia polisi wasijifanye hawajui hawa vijana. Wasijifanye hawajui hawa vijana, na wasijifanye hawajui ni kina nani wamewatuma. Mji wa Kisumu ni mji wa kimataifa. Ni mji ambao lazima sisi sote tuwe tunajihisi kwamba tunaweza kuwa pale, tunaweza kufanya mambo yetu pale. Mkenya yoyote hata awe na maoni gani kuhusu siasa za Kenya, anaruhusiwa kuwa katika eneo lolote la Kenya, na ili kuweza kueneza mambo yake. Kwa hivyo mimi yangu ni kutoa tu pole kwa Mheshimiwa Osotsi kwa yale ambayo yamempata leo. Hakuna makosa ambayo Mheshimiwa Osotsi amefanya. Hakuna kitu ambacho amefanya. Chumulili no maseneta bwe county ya Nairobi Yusufuna gukwanera Goroibo Sagani gwakorekana ntego cia asomo seneta bwe county ya Vihiga Godfrey Osotsi unakwigura gukwana na mono onyara ko bagakorera sagotebanga ensemeju nigo bakogenda baranyore cha egekombe gicha mugano yu nabo gwesomera na koranga ningi kilikia betege gokorekana kubwatekana no Busagani ubwa bete bokorekana litukulie goro chinsa cia mu basoiga CPG ya kane ya gazeti ya The Standard mugano nore CPG ya katatu ya gazeti ya The Standard mugano inore nabo konyara ko bakogwesomera na koranga ningi kilikera oro nindo chega igabana Tarandaro Innocent mugano inora se gazeti boigo ya The Nation page ikometse gukwanira igoro ya sagoteba unambaro roba bete bakomobolia ninki yekogira atari gusiro muraibense ya Kenya abigo na CCTV footage yekorokia Osotsi mo senator yo unabete gaho chererwa mwanchito muriria nabo gwesomera subagara stokumanywange gati abalia ababete bakomo agati abali babete bakomocherera konye bamoboliringa ninki yekogera atari komosiro muraibense ni chinkwana bagukwana segazeti ya The Nation page 10 Majubulili ya igase gazeti ya The Standard page ya kabere kukwanerere goro ya kwigorwa wepoto ya kusups mu gusina njete chisemi na aborokiwa bakora amatemu yo mwaka bwekirasi 12 mwaka weta nikabono babwatelibaga yokogenda asumtandao yu banyara ko baba wechorera chikosi cyabo gucyakira bali batagite kogenda asumulio certificate toche bali bakogenda chi diploma nabo yigo bali bakogenda gusomera chi degree bwesomera gabu esibagoteba abana chiri buchimibere 50 no mona 5 chimisano babere chimisano na ibere nigo bachiko babagosoa ase chi school go se chi university chiri aswachiko bagasomera chi degree mwanchumulili nabana bandigo banyolte ochakire grade gia C go chigoro mwanchumulili bwesomera epecheju ya kabere
Manchito murigire tugochase gazeti ya Daily Nation page ya gatatu ni ukwanere igoro yo montoyo mo haigaso mucho Nairobi ojibono gochikobe kwa byarase myaka usobege tu yarase myaka itatasto kumanywa ni gaibete milioni isano nemo weteras tibesiria korwa akoruseko rwa serent manchito murigire tumaitenga so mucho Nairobi konyora abantu abange bakole tobwaga chibwabo nigo bakobeka abantu bakorukwanga na sentiri etandire liri abantu bangete koigwa agotebunga to ende nyomberi bwa agent yo nigarenge agent kolende chwesiri ali gusangereria tari gutumira abanyene era nigari kubika muko bono nigayirwa sekigambire kyara chibesi chunigo chiamentire osinyiru kana nigakurukwanga gadungu gikonyo manchito murigere nero yo obekiru byara kolenda segazete boigo nige ukwanire igoro bono yekigambiro gyatebiringa tikerigo chigwanchira gusetikerigo chi go force tiante biritere go force manchito murigero ndi bwensi gotigara senyomo maiga yoko go mochana guse ekero batwale chinkwana chigoto igwana gotebanga nerebya batigane kwetirase omurubiri kurukwanga ndi force manchito murigera asitoko manyigwanga abantu abanye kero batigarire nonye baguchandana nigo konyoranga abange babo basiriya magima abo gose bayitanire asitoko manyigwanga nigo bono ekati yechikanisa chikwanga ogotigano kukolende kwanyoranga kolemera nande nkoyo asokonyora abana baguchandika nabigo bali barasinyome ibanyara bagutigane kigambiro ngo yatebiringa nkerigo chigwanchirana onde bwensi gutigara sinyomo gachandigete gonga mugano inora CPG ya gatatu na CPG ya kabiri nigo kwanira igoro yabonchiri yabechisense mu cyage komba manchito murigeri chire yontago tebinga ndyabakigo gutagorwa ange mono ibanda biri byarengange no rochirwa Nairobi aiga bono ningo abagati yaboncheri abali bebikoro tubesokire na kurege kurero kyabo guciya serikali asibagotebanga bono igaso koni kwabo bari konyora customers bari konye banalira asibagotebanga nigo bono mabara kon kyagera konye banalire chireyo nande nero yari kubakonya banyara koni ebintu byabo manchito murigera no mugano la CPG ya kabire nabo gwesomera sobwa garore n'abamenyi bali bage komba bakwerera emicando bagwitira kinga kimwe kiga baganyite serikali enyariye kubati yasi baranyare bakonera ibintu byabo naboigo kibesti kiganiri wakanu ekero chinyomba kiri bibago gosekero bagacirwe chiro iriya yemo manchito murigire bago kunyara bakoni kurkwanga urban gose digital market Uro mwancho murili asenseme ya digital market gaigango kwa nabale asegazeti ya The Star umugano moneno oro bataba ime yobotutukanu bulibo kubwatanyo na mafta nabo igone kyobekia Kenya Bureau of Standards n'umuwaziri wa ndai bunagotebekana umugano le CPG ya kanene ya gatano bwesomere na bono igo mwancho murili batebanga nigo bono batebanga kubwatekana no robot banyolde gazeti bateba nigo committee ya nyaltukaba ke kuligirili na kororanga ngakiko nyara kabage gukuru muchando yo naboni ganindo chenga umuwaziri inatakirwika osiwe bunge achikoba kwa gentura batabire semambia bono ye kwamba kororekana koleta liberera linene nabwo someraga bwenyara ko bagokoyimanyira gazeti ya The Star page ya gatatu nigo bakoro kichibicha cyumu Senator bwe county ya Siaya upi mwancho muligiri ko sabo kwayobera James Orengo oyu onyaltuka baga kumutalera omo eshimiwa Godfrey so sekyombegia IBC nigobono kyanyara ko bage koirana na kurwo kwaerera kwaye kubwatekana no kuburwa kwa malieta yaba kibande chikura balibeli getia samiyaka ya magega asipagalo tebekera bagendrete ko babako genda busiona kuligiringa details cyaba ngo toka chirese system nigo banyaltuka bakwerenera gotebanga nigo e system yabagendete kuyagacha nabwo ngo igamba lieta inachiko bakakorekana Diana timati go segwa chekiri lieta liao umanya gote yabantu niko kadi nabona iyo togante inga niko kadi kwa check na chekiri no sentrande niko kadi nonye na nyolete bunere akirende oni gambiere okay wanchubuliri chabuto risteka 39 maiga yense ya mese mambia bono kana tutagete ko gendo mutuko musini ni to koirana tunyara ko batogote binga ningikere ase chigazeti Eje Nensoko TV Uboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni?
Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeliberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Murigereri bwa Soko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire imirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoretwo na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Bakalia omotoya kabwatwa obe bakalia omotoya kabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi.
Manjito murigeria nigo tugendete kumanyaria rase chigazeti na rai tugendeta sentune itu ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation page ya gatano na kabiri nigego kwanera igoro yobolemerwa mabuta se bituo na wego chinsemo imensi ya Kenya asibono bali bateneta mabuto manjito murigeria baboligwa kwenekia bunanko bwatoka bore oboene igoro ya mabutayo aigani gondo che ebicha y'abarundi chipigipige barasege twekemo kia mabuta asibatene ine county ya Homa Bay yo mwanchito murigeria bagotebanga amabuta niga abolete astokomanywa ngabange bono ekeregali yale kolenta amabuta nigo bali kuyibwatia konyoranga yale ntra amabuta babikirwa helire bayibwate nandi achikoi elibanyara amabuta yo mwanchito murigeria tokomanyinga boyo ayemagega yechinsemo chire cha Middle East chisegi chigendere toro asibono ebitu ebinge bisiekire nabo igo chisemo chiriense ya Kenya yare konyora amabuta bono nigo chisekire kiagera nchirete yo baranyari bakolenta amabuta yu tukomenye kura chisemo cha Mount Kenya county ya Murang'a Meru Nyeri Kirinyaga na Embu nigo chirigati ya chiri kitabwati amabuta korende bagotebangase ebitu bibiri bya Rubis nabo igo Shell nabyo bibwata amabuta gotatigara makomanchito murigeria swagoteba bono nigo balia babwate Kigali bari bamatatu nabaru batebire mabuta nigara chikomento mwanchito murigeria nonye serikali kegoteba mabuta na rora tumike chikibere bono nigo tukomanyigwa ngaligoria mabuta nigorira chikomenta neri tutaramanyanga ndireri rakinende batebiringa ndichikomento mwanchito murigeria asibego bago kwanira igoriye mbule nyinge iganiri go chiko twase bagotebanga naro nichiko bakon no enoko nyore ndagiro mwanchito murigeria kurwa chinsemo amensi ya Kenya nabo tukwanira otebgo sama butanara chinsemo chiago nandonye koromo rundi pigipigo segali bikira boninga nga kichinseme choro chichamabuta bagondo chikega bachakire obo unengi goro yabali ababwatekaniro mwanchito murigeria bali babwatira netwe no bukurumigo se obo tutukani boli bwa mabutali mwanchito murito atebetiri tukurigoro bono nigo bachete bagatwara igikaro bagokwanera igoro bunama butayo abetikago so imiensi ya Kenya nabego chibesiri cyanyarite chigo toka mwanchito murigeria ni gati bagokwanera bagosomera subagare se page ya The Daily Nation page ya gatano nemo na gatano na kabiri gokwanera igoro ya mabutayo nabali babete baguskana n'amabutayo bunabanyarite bagwetijya emeremo kore no mwanchito murigeria mugano liga Innocent ya soma gokwanera igoro ya kusab aigana rondo chumugano inora se page 12 asibono gaigando chembainanete guidelines manchito murigeria gazeti embainanete nambainanete guidelines asibali bago chigo join university buna bago chia konyara bago icho libago tebanga login using your KCSE index number of examination a password yao elio watumiete nabago KCSE index number elio kwa yetu manchito murigeria nabadi bago chikogenda asichinsemo activate otebwanga click application or revision choose the category degree diploma certificate manchito murigeria ndo chigege bakwena na guidelines chonspi kuno chikogenda guichonia bali bakwena chi university chi college chi TVET chonspi manchito murigeria asibago tebanga ore few carefully onyo mwana okakarigati abali bakoleta matemu motebingaligeria mangana yo manchito murigeria ngora chibe century ndo chigege bachiwakana igokora nyolenga chibe century gotebwakane nigo chire 1500 echichira se portal obeke mpensa transaction code maigo kenderi ndo chikega wate submit your application review details carefully confirm and submit save all screenshot kero gwaka ndo manchito murigeria oye save na ndo screenshot in case otebugunga ngwaka nerete kosibintu byago tubiraenda bya nalyo komanyanga kyuko bwati mugano inigora se page 12 asibali mu akoleta matem na bayibuli babwatamba na bakoleta matem abo guidance no chira gwo manchito murigeria Manchu murigeria asemambia bono page ya gatano gatatu kwa taga exit KRA after Ruto orders his resignation aigango kwana bale umuteneri bw'ekyombe gya KRA Selieta Humphrey wataga mulongo oyubono iga otebigwanya ariko bagagwetigemere mu kubwatekana noroboti rulese gazeti ya The Standard nigo bateba omuteneri bwense kubwatekana nolyo omuntu nara korengana telego kubwatekana korengana no muntu oyo mo gokora emirimo asense melio murai bwense State House nando yotebeteli Italian kwanekana nigatebetenga the big man gose omone
omonene nigatebire anyara ko baga gwetigie gasi agateba taragoka asogoteikirania amaganiarie yo gusangiriria ebango bune bwenerete na boigo kirike gotebekana ng'abantu bande nigo barorekanire kubatari ko babagwakane bango yabo mwanchumurigiri na nigo bateba semeti nyikianda nigo mwakoria oita kiombe gia kiare kianyara ko bake gusinywa gusangiriria bango ye billion billion ye 53 billion na egento kiarorekanire ng'a murai omonene bwense egenta taranchira na igo bateba ng'a nigo watanga atebigwe etigemeremo asogoteikira nikirige gotebekana kibwenete mugano ure sepeji ya 5 onyara ko bagokoranga ninki kirige ko bagego kwanerwa kubwatekana no goteikirania ogo sangiririe bange senchire bwenete peji ya 5 ngo kwanere bantu batatu nigo basire tubwimbo bwabo chinsemo chia kibera kubwatekana no go sali ogo tagurwe chinyomba chiabo sechinsemo chikurunga kibera Soweto Slam aigaso omucho Nairobi aseseme ye bunge ya Kibra nigo bago kale ko bagateba ng'abantabwo bande nigo batigaritwe bale nechingo machindindi aswagendete ko bakurwanira obugima bwabo asenye gitali na nige nyumba yabo yarenge goroba ye emete na mabati yanyarite ko bage kuyeligu ekera yagwete chinsa cyarenge isano nemo chiamo baso mwancho mulgeli tukuligoro tukireta ko bagosiri ubugima bwesomere peji ya 5 nyara ko bago kumanyanga ningi kilkeroro peji ko minibato mugano asboniga amate yamo yasabire oboyane bunyara ko babo gosokigwa na maiga yomungwana oyomo aselieta cheri YouTube bwate myaka 33 years twamukwanete Diana litukulinde gaiga igabwate tu akairwa goika ase egetasen kyabanyanyimbo akanyara ko bagagwa kesimi gochese murumu abanyara ko bagago chamakonya kurende batebanga niga anyara ko bagago toka ga kwete kale ASSL ko bwatekana no mubali we serikali uyo onyara ko bagako baro muberoye mulungu gurunga ngulungu nigatebetenga nigo cheriot atigire tuchingo manchintindi asobosyo bwaye ase omogongoye nabo igo asbago kwana igoro ase bigotibyaye na nige gotebekana nigo nere anyara tukoba gagokoraki gagwita gomwanchu muligili nabo gonyara koba kulili na koranga akikwanyara koba gosomo mugano yo asentra yubikirano peji komunalimo gokwanerere igoro ya serikali ya Kenya buna yalikirira rube ryo kwamereria ekiombe kya United Nations kubwatekana na chinguma chigotebekana ngakira abanyanyimbo bense ya Kenya bachita senseme yo nigo bachita abande bagatebekana gukurura basubati bono nigo ense ya Kenya gwetera ase wizara y'umuwaziri bwa amanga chinse chisiko Musalia Mudavadi nyara ko bawasyolinga nigo balikirira rube guchoro asba ko nyara ko bakwamerera chingume cyo asba tebanga konyengani nigo yalire nanda gotebanga na boigo muchando yu toyo asabo bisabansi ya Kenya kera balenge ase mission hiyo Diana rwitenga bagatebekana abande bachite gukurura kinense ya Kenya kanire waswati asensembe yu bakanire pe batebire ti konyare kana kabanyenchi kamine yubago kwane yu ni bintu byabo bwate bwarorore gaiga ogukwanere igoro yechi bill gose bill ego chikobage kubekubosyo bwebunge ego chikobage gokonya chi company chiri chikuru chinse chisiko go chichaga iga chinyare ko bachiko betereri gutumeka ebintu bikorosi gwa sense ya Kenya 50 nomo asemia asobo koleri bwabo operations chiabo chiakira lituko ngonya bakorosia egento gete tibasa kogenda nande ngura igure nge company ya ruosene se ya China nyene para bakwagacha kwanyore bakurusie simiti China bareta kirento kuru China boni gintu yoka bagobeka iganiriro baliriria Kenya boni gachi company chicho chikoba chigochicha sense ya Kenya gokora ubonchuri gose kubeka investment yabo etakeire 20%, I mean 60% y'ibintu birwago tumeka bibe n'ibintu bikotoka sense ya Kenya tibasa kogenda koleta ebintu ebingi kuruchinse chisiko mugano uyu bwasomere page ya 4 na ndororenga nigo gendete gusukuma umuswado uyu eliyo nyarakoba gokomanyanga ningi kilikebwene tesema byabona Manjito murigiria ndaitenda gusikigo cha chinse gusikigo ka sense ya Rwanda litskuri goro nigo yabetege kubainyora abantu 12 chiribu 12 na 250,000
abantu banyate bagusiria magima bo manchito murigeria ase omuraibwense yo Paul Kagame abetika gotebanga nenchira yende nanda baraikurwa sorongorwa Africa besokie na kwenekia munankubika baro molembe nabayigo baba bako bagukira ekero baruchi bintu mbiri biyo manchito murigeria abantu abo 250 nigo babete bagusiria magima abo aso mwako 1994 au bono bakoinyurwa nabayigo asatebete witras chinkwana chiae abantu abange nabayiga baraya bange cross chinsemo chia Africa nigo babeire bagwashumekere ibintu byabeire bube kolenda so mwako 1964 boyigo niga koinyura igoro y'abantu babete bagukwa nabayigo bali babete bagu survive manchito muri witras chisegi chiarengoro kolenda otebiri abarai bachamo na kwenekia bunanko bari omulembe abegase gazeti yendo chingo kwanere igoro yensi ya America ocho twaro koigwana nenseri ya Irani chinkwana chiko igwana manchito murigeria parole buna chisegicho chikonyara chigosirwa page ya kane nebwate nande boigo mugano ka tebanga chi milioni 10 niyo chikoba bune fine ya chikampani chilitabo ati endo igoro guchilenses cyabo okora se ega se ya Kenya konyora umuntu nabwate company etabwate lenses yokora atabono nabo kuchikoba okogenda busio na kuligereri bugwanya rakoba ukobekiruri mocho yogokora ebyasara utalikoba kugotwara license liga neiri bwesomere CPG yo kuna nagatebyo mwancho muligereri na nagatebiri goro yokogenda kwa oyokuru kwa watanga ebono ebunge nene nigo yamurangeirie waziri Opiyo Wandayi Elianyara kobaga kwerera ngaki amafuta arekerengo ginse asoeta sense ya Kenya mugano ule CPG ya 5-3 boigo bwesomere na kumanyanga ningi keli keroro elio nyara kobaga korana kwa manyire ekikegende tengagirite twara kwa na mange taite chake kwa bankuligilia gazeti ya The Stars ni Diana nerondolenga mugano kibwate semambia bono lintara kwanera na kwanera igoro ya mafuta na gotebiri igoro yekyombegia IBC munagia tebire ngabono nigo gete kuligerelia nchira yakoranga malieta abantu taliko bagakubora nabo igo indo chomurobelio oliolengega igaso mucho Nairobi goronaro chomwishimiwa Daniel Manduku huyo mubunge bwensemo ya Nyalibali Masaba rwalinge buna munyakirugo na ndebo igo umumoderator bwo koranga abachakire bakwa ninde guruku urban development no kwagacha emechi yaito na namono ngakiko bagikwagachwa century libwenete kote mande muligi aratatebi nkikiri babete bago kwanerororo elio tonyara kwa batokoranga onyaga gukwana na intu ndabotogotebe kurende umugano ino kwanira gazeti ya The Star page ya kabere na namono bo kunyara kwa bakogwe somera na koranga kire buna page ya 4 na 5 ekoro kichibicha buna chi tuk chigali chiabegete chiraini chintambe ase chinsemo imeyense ya Kenya kera amuchando bwa mafuta ororekane koleta umuchando gaiga gukwana bare igoro yekyombeke ekibiyama bibere ODM na UDA byarorekane ngani go birachikoba bigotwara umwatekano negendo yechikoba gekoleta negendo yotebanga zoning chinse mugete nigo chitagete kiamakende ngenyara kabage gosona na rogo sikubeko murwaneri nabo igo nigo bono ODM abarigete barorenga nebwenete mbawa sakogeda sesemilia zoning twakwanete nkwane yo tukaigugoro yo mubunge Osuba North Milio Dhiambo unaruwe tebirengeli bya eli tukuligora ase bunge ngona boligirete ngane yu nende takora to mochando monchumuligeli asbono wana go baba kwanira amange ase chigazeti chitimati go sedayana no watekende ntagete temegano ya nekura gazeti ya Daily Nation Innocent ya erere katuni na agenda okay tera yarabu atukiragu okay aigara bwo kujara kabago wasomera mange na koranga ningikere ase chigazeti echi na koranga ninki kelkebwenete go kolekana nindoche na mangale gaigango kwana bare amarugo ba mangale alikire elibanyara kwa bakoromo gosoli na gaiga ase gazeti ya The Star okurunga Daniel Sakari nikobono nere wagatakere ko bagakoranga unyare ko bagakwenyora sako genda guchia ase timu ende kulende nekeminano kirakirokyo nigo kebete ko genda kwaliga nigugaiga ase timu eyu agogosole seboni gegurunga Taska egendete ko bwanga na baranya ko bagakonyora ukunganya kurwa ase timu ina ko genda satambe amini ase timu ende Taska Kenya Police nere irete ligi ya Kenya season ya etete
gokwana barengi kogera omo goalkeeper bwe timu ya Arsenal ale omo goalkeeper mu ya ase chinga kechi ningo gokwana mangana yo mwanchu muligeli aya nigabetega kwana no gosoli bwe club ya Arsenal Kai Havertz uyonyo sereti timu ya Arsenal golia ya mekara barako bakogosoli ne timu ya Lisbon ase gosoli ya Champions League goseke minano kelikia abora ya kia Champions League na bwe somera na koranga ningi kelikeroro ase na igani doche ba kwana igoro yechi timu chirichi abete chikogosoli ase keminano kelikia chi gosoli chi school chi secondary na gaiges ba tebanga Kakamega High School nige korekana ya nyaltiko bage koranga ya kolibia na ndebune ya liganeti ateba nigo batakire bararusi ende gurunga pressure bwe somere na komanyanga ningi kelikiganiri eliyo nyara ko bago koranga ningi kere Diana wateba togenda sense mechi cartoon okay Chakini cartoon yane Tento somo direct to ibekiralia se embeo Age ko wate kindiki na boigo oyo kabiro mura amakonyi bo mura ibense ligatiga shagwa aigando chino ali netaro omulima igoro ayo bwatete bole atebani mimi ninche mbwato omulima aigan kindiki nere akobolyanga what's my next step my next move neri boli nandeli omushanga omwanchito muligelia ndoche akoligia chinga kigosi yakoligia chinchera aranyale nere gotaliro mulimo oli omwanchito muligelia nereyo kurwasi gazeti ya The Daily Nation nindoche my next move pagukwana igoro yoko taliro mulima nabo igo nindoche gaiga ase agatebanga nere nigakendete kogosoli egendo ikurunga game of chess ase gazeti ya The Star abachia barai bali babete bakuruchinkwa nase amatanga yoko mweni David Kiarao na kiromonto bunanya altukabaga kuruchinsa se chiaye bwe somere na koranga ningi kilikeroro nabo igo nindoche umugano olega iga bini katuni erese gazeti ya the Standard abakuboligwa igoro yaba bunge buna bagotebe bunga munyale kwa moko osoli umule egosoli bata no weekends ine bunge 12 agara balega bagotebe bunga monya ariko bamugwanchirana tonchulu ikende na tokole kende bakana ndokonyara yaboniga kiragende yose kuboligwa batebanga na bego itaba etebenga yes we can batebekana ne bunge 13 aswa kwa na Constitution of Kenya Amendment Bill number 2 of 2025 sibakorekana nganiga bakogosolera igumba bwati birengeli byabo bokabanyane ayunali yale ase gazeti semambia bona kaite Diana twikero mwali weji gazeti semambie maene omwanchu mulili chetri chitakebire maiga ichinsa ibire bono chikoba munatokuru somotimo koito nigo tokoleta ase studio elina ya totebyo muraibu nsengo chale asensemo ya gusigo chakera litukulio mukubyo ase birengera libya ungi kelike wene tego kolekana nto basa korolekana noko mochiguka kulinde na intutunyala ka batokuligera libune amate kikelike ganirige kolekane nabo igo na ebune liugiri omwana inchi oralia ase ground rero mwateba osole alinka no ligereti ase county cheito iberengi kelike gendrete nabo gototebi ngangai ekelike bwenete ko bage kubwatigwa ngake kolekana aiga Nensoko TV. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Obutindino bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri
wono yaikireke wango guikarwari kwanya uroyonde urenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga betami twabarwari erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima ubi asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingakale ichyobutindu. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo elyokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabursyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omochorwa kiama gia serikali gia UDA kurende agesokya kubwatisia omurwandereria bwekerugo ky'oburai bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwatie emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi na shauri zangwe ngararombo ijana umozu batera mabwari Muligeri bwen Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabotuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngori naria se screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakalia omoto yakabwatwa obe bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa Umucho mwanu Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Ensoko TV oburuso bw'omugusi chinchira chito chigekoronigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Ensoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asaniba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekirwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeketi bya kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika Eligo kwanero kwebogia chindagera amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi
kera rituko ria Alhamisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Mensoko TV na Stephen Nyarikia Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunaleo Mwanchu muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so sichinse mu Childoret no mugusi ora sichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa batogokora eke korugeito tonyara kwa batogekora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa batogokorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bwomugusi Omwanchu muligereri Nsoko TV igeta seni Nsoko TV nibwatira sengenche yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchirire bonda bwensi korwa se bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyariki Stephen Embunde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili cheni gongoro ko Petwell machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wata kuchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera enye ya kera litko tomocha ebago tebango yogose como elio nero gose kabia maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai
nigonda koretro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda orete amuna basomba banyasae abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga babanya sae ntokoletere umurubiri bweleson seseni Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuno motiotire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Ibona nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu. Somo cha kubwata etariki inanche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko olyo Jumamosi igochakera egetone gikinze sano naisato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omuroberi ebwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiri kuchoga choga ya rumba naboigo ntokwe babasai aba bakurwa jijenzi emisiki yakogenda bwange bwate chia talaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi o Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 uweka ensa AM Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Murigereri nande tuirane chetri chiteka 12 mambi yabona chinsa ibire Diana Roma yatetu agate iyo magani Diana gochaga iga no maete no rulio gocha magani rero gochaga iga ekirogo nekyo murigereri na etokoreta ga iga muraibwense na roberetie taro ya ego chia chinsemo chia gusi yochakali tukulio mukubyo nande gachikobaga gotada county chionsi ibire mugusio mintoni manyetenga na mankaroro siasa neroro nabo iga magendero naroro nabo gototebi oligererio totebinga nkikeli oroche ekero muraibwensa arachiche chinsemo chia gusio oroche kerabe take away home kilikera korekane neli Kenya ariko bage gokorekana senchire ndonge Diana nigi aliganetie semambi abono uchikobaga kubwata chisimi chiao namba ya studio ito igere 0788666663 elio nyara kobaga konyora libagari ya bene goikaransaga igese Diana korokiri kera gwa kire simi gochaga iga okwenshwa kwa bekire eliogi liye simi yago lire boronge kolende liye TV rero liolimi tebasa gotoka lito gokwana nande nalio tete gwetegerera se TV umanyanga enkwane lio gokwana semambi abono
gocha nande tuli twara chinsa chiabo tuko twakora gintu ikuru ko muiroro kurende una natebo mwancho muligiriri gonta getendigyo mubunge bwensemo ya Nyalibali Masaba Mheshimiwa Daniel Manduku ni goboniga aro munyakirugo asekyumbigiri kya African Urban Development mbabwatege karo asumucho yo Nairobi na nemono bako babago kwanera nga kimechemene yabereye kwagachwa intageta arato tebingi kilikegendere toro kuragara nyoreri baganaro asesimi atomweberali atatebinga nkiba expected yumurai bwense arachikoba kagokora sensemo ya gusigo tigango torara go sento monyore asemambie yabono elio tonyara ko batogokwana nere ase enchire yemo gochaga iga segeta seni geito moncho muligereri elio tororenga twanyara ko batokonyore birengereri biyaye ase enchire liebwenerete buna nago tebie tokoratema korali gyumushi tokorali gyumushimiwa Daniel Manduku semambia bono toro sento monyore tonyore birengereri biyaye kemo sebibere igoro yo umurubelio yo ogenderete asenseme ya KCC tigango torara tokomonyora lendo mwanchu muligereri togokwanere kulende naye nabo konyara kabago twakire simi go chaga igase studio asemambia bono tonyara kabatogokwana naye ase inchira yo wikiranu na namona soko bago totebinga ninki kelikegenderete se rogongo wagusi ayo muligereri ororo ninki kelioroche etaro yo murai bwense kere koba ninki keli konyara kabage kwanlock no nabarai bali bakuru grassroots leaders ntobwata abagambi bali binyoro na mogo tatebinga kyokwe yaliga ni muro chikole na bokuru wabasemi guchi asaba na inchi bana inchi bamanyanga kire kwaroche asense meliende batebeti gunga ntunto tageti koigwa mangana ye chitamu ntoteti koigukende gyonsi nando murayo liko batebi no likonyo gukwana igore ye chitamu abatebeti tutwale litukolieito yo kora siasa iskali na ntubuno mugusi tweyaliganirie senchira yo bwikirano tororenga twanyare kwa batoko beke birengera libita senchire bwenerete igo na kitoko boli asemambia bono aso twakiresi migo chaga igase studio number 0788666663 elitonyara kwa batoko kwana kera twagotebyo gwakago chaga iga nigo nayo gotwa birengera libia ogo chaga iga kera oko igwe itinari yo murai bwense yaro siwe nigo komanyanga ebintombire bya bekirubo sio bichiko babigo kolekana kurinde bunanate batiga turatema turara go sentonyore omu rai Dan Manduku uyoro mubunge wensemo ya Nyalibali Masaba anena mono tonyara kwa batokora usento nyara kwa batogo kwanere kurende kwamba korolekana kera litwa kwanaga linke inchira kogenda KCC matigo seni monyore kwamba korolekana bora nyore gasoira sesimi igore ndo monchu muligiri toko monyora na batoko ira na tokwanenere kurende twakoire libageri asemambia bono Diana no maitengo kero murai bwensago chebinto bigo change Fago tebanga ndo sia somo genia gocha no kya innocent kera mogeni ugago chagari ninde shambiro ko make sure nga kago ikalende usokumbo konyora no mogeni ukago chanere ngutakare alento musasuko asagocha igonga okay tigango ngwana mweshimiwa ngakire simiga iga doche chire mweshimiwa bwakire hello mweshimiwa bwakire mbiyande waikire KCC osencherole omugorigere linga kiemechie kwagachwa abarai bose kuru Africa ngima asege tokoroka Africa Urban Forum yani amangano kugamba igoro yemechi ya Africa town ya Africa municipality rinde to yaregani chikogaenda enda bakoroka World Urban Forum utinyumboja yakatikara takoroka Azerbaijan ekirende laki kitobeketamo jumna ayo mobo wabateneri wechi yomba sabangana a parliament okay kinachola tu mande aso masandere kano isengecho masandere kano yora tito ndezi ministry ya Africa Jones okay na abajumbe kwa Africa wose kero ngamba mangano bachenu chipara
na magacho yemechi ya Africa kira mukwanera magacho mweshimiwa matukabwa ngo ige mbura yatu Nairobi ekabogoria abantu egasalie nibo conversation inere center dio soko ligere linga kichi county government na chiro chira nyara ko bachikwegendere esemero bili buneyo aina arto ko gambera mono aina arto ko banga ngati uji Africa uji ko ba okay mirobelie tugukwanira igoro yonsi pia korekana mirobelie yo which nyomba che serikali chiligo liliense is it part of the master plan presentation ya serikali ya Kenya koena na guchiororo na ande inseki asorogongo rwa Africa chia bugoiro murobeli bunoyo akina kige takana to kwa panero ko morai wese ngia murtana ro gocho manyana ata ya Africa manya ngaki Kenya ya baire ko nyaro ko si jombe chu sisi chinde tayari che mukire mangana yo na Egypt Egypt mukire ya chakire na Morocco wajira Kenya na barigere ringa kitwa sisi nyomba chito na wara wajira kuegera alo si chiama mna chito okay yeah wait a bit of it ekera to present go sekera mako le presentation and buno munyakirogo ni maite mugate aspect ya sustainability yani ngomuro yo nyara tole no toko yokora urban development into bugate enchere ni botoko nyara kwa batoko yo ikirani twarora sama tukabwango iga mo PS yo kwamba karorekana goteba ngachibesa nchiri chitakiri chiena nukurwa se bunge mo chi allocate chigende go siro murobeli uyu mirobelie yonsi pi sustainability ekoboligo ekirenga sorogongo rwa Africa nkikire bono yi bono kama ni peto achenji ekigambero bono ndero kugamba ngachiba chirwa se bunge kera Kenya ekite chine nje kunyara ko wakacha chinyomba wetera se bangwe yoka na kia gara to karo sige nsokoro ka national infrastructure fund eli ndetara de chibesa kurisiko ekibeza kya abantu abanyene bakobeka munaba abantu byashara babeka ekibeza kyabo bango lito bwaka na tukinyara kwa gaja nyamba Africa ngine kule we have changed the conversation now. We are now talking of private sector investment. Private sector investment. Bono. Not public sector taxes. Okay. Yes. The government here drained. Mheshimiwa. Hello. Amonda atatu ale skuru, atwale nyakitali, atwale para. Enyombe chiko cha mahera. Enyombe chiko cha mahera. Bono toko tenga tara agachi nyomba, utikeji Tumaya kwenda busi ese nchoka irete okona ku move usipara kemana vile finally tiga egera ngo tigo gende kwa ngo chiro ko representation umurai wense ngo charoro ngo rwa gusi inkyo mugusi yara expect ese taro yo murai wense umurai wense nto kama na era tukaigwa na ngawara ho cha gusi yache na magendero igomba ngo cha na cha tare ahoro ke abagusi ebintare tirimna abo murai wense Chiparanjiro achiko chaka chichiro njiro achiko chaka na mangana emerero kitoko ka last mile connectivity mono rende na chacha ke stadium ya Busi na yaro kwa gachuya nege tikienda ya sunika okay nene ke maene nga na ene ne mwa koiga Kucho ni mero ndio si ara abatai okay Mheshimiwa agera uchiko cha kinto bwate some development projects chia elire perhaps achikoba kagwasiulia se constituency ya apart from trio kwa kurwa somoro beliogo NGCDF nduwa chiro imera nduwa chiro ya Masimba na chiro ya Ramasha chia veri chikoya nduwa tano moro belio West Malax last mile connectivity yoga ndrete na nere aire Masita ali nduwa tasakoro macha chumbe ngawacha kuotongita koro kiende ngawa moro belio yo ngoga ndrete asajari bali masama nduwa te moro belio sima 14 eyo
Igo ende ngora. Nima ende ngake tegarita na baba twikira ndi asa tambe. Okonyora twikira asa tambe buna gwatebiri. Omweli pi egere ngubwato kogende egithungira agikunda kubuligwa. I don't know you are egose kwasiomeirie ese emirobili iri murayi abekire getange kiereri nande ne technocrat yore korabole ese emirobili okora tange kiereri ngeretete enkwana sana. Njina ati abakenya bagusiyo batige ku panic. Amaza abantu baitu bagutwara mangana mange. Atari kumaene. Ntu agamba no murayi wense tukagamba abantu bakwa gachereri. Egetange kiereri gutenekere ikonge. Omone gwese na chatanga se bakire abantu baitu gwata mangana bakumyoke mangana. Bari kwa mangana itari mu maene. Nje muno muntu somerito mangana iyo. Na ni muno muntu ikana sire board ya Kenya Railways. Na mete board member Kenya Railways. Na mete board member Kenya Ports Authority. Na mete murai wa National Construction Authority. Ko kenako tebe ndo bantu bategera. Egetange kireri. Kucha kotesa kiri konge. Ono mata bantu baitu ikana mata bono ngira tinna ere ngicha gachu tindi konge. Kera tene ngira tebe dio. Okay. Onye mbona kuko na iga bantu bale konge. Bako yo boto bako buli mu bakara yo buli mu asere ri chutera. Igo aba mbaga sago twara bwoba because a conversation ye yarorekana ko ba vibrant ekaraliria umweshimiwa umweshimiwa chiri atetenga there is a little bit issue na Nyamira but we'll sort it na bakwane tega. It has been sorted out. Okay. Yeah. Thank you so much. Twakwa niri tukuligia na mbia mono so gukwana no mugusi okonyora liba gocho tano gocho mweshimiwa. Mbia mama njemba tare mbia mama. Asante sana. Kwa igule no mweshimiwa Manduku. Iko clarify no tebire ngamangana na mangaroro abantu baitu bagocha batebigwa kwanyora yande no yobolimo atebanga ibintu mbiroro bibekire mirobelio. Maite is one of the very few people to bwate bali bagachire cities na chitaka agacha sense ya Rwanda, the city of Kigali chinyumba chiri chi affordable house chire Kenya gaiga nchi ya Rengororo na perhaps ekerare bono buno munyakiro gubwo kurigereria mangana bunayo no kunyara kaba gagukwanira biri kagere chikoba bigokorekana igokwe iguru mwancho murigereri nabo to ebirengereri byao naye buno monto bene ko iguru muraibwe ensengo chare gati ebintu biri chikoba gago chakie binge nigo bire amagendero akurukwa ya infrastructure chibara oko chikoba bakoranga abantu bali bataraikera umuriro banyore kaba bagoikera nabo igo emerobili emenke emerobili ochakali tukoli korokungalia Jumapili na abuna kuigule sembe otwakwanire no mweshimiwa Daniel Manduku garo mweshimiwa kurwa asensemelia ya Nyalibali Masaba twabere tugukwanere semambia bono na mbia mono nayo mwanchu muligiriri na bogoto tebie semambia yiga nga nkikelioroche kirachiko bagego korekana kirabe egento gyo koleta amagendro asensemo ya gusi igoti gatora igwa birengereri byago twakere simigo chaga igase studio namba ya itogere 078866 6663 elitunyara ko batugukwana naye asenchira yobikira ntigandara nara kuna waka turakwana naye sema ngage kamati yale biyande ndiye mana senge njomo shimigo ya kwanire wana onta ke tukoboli gana yo nyangu ngoboli byaga roita iyo wana buna yo mo Kenya ebinte binge ebiwata ko hotel gugono iga pasifasa ingeta nyale kaneriere ogotera por kungotera tolenga tuabeke irwe lakini alinge bitakole ntaye tukoboli ganga lebira bitabosongo asege tikeria eyetinda ekiale otenke ikeki amali anga yebira bitebi achiete bitagenda leta koroche getire kyango bana byaere yarenge oseno mutenyo kabere osenja ngwali yarenge Bueno, pate bintu tokwegena ndiria akolire no ene kamo aigurire egenda lete lakini ebyo batera biro byo mbosa igo yatira ekero toraro nige tange kikere ikonge nari tora mayana kinga motuli na eno mwana ikyo bugusisa tegererete base kubeka ukutende yonsi kare tigare tama tuna maiso
igwa imeye nkoro yaye no bongo bwaye atebe yes atebe no imeyaye kira utamuka njigo konya naende ntue tole magega mono wona nyamira gaki ninkige sasa to bugambi atebire gaki onya ne university iturana gotera bakatuku to konyetera ng'ane kia bonyo lakini ebinde birobyo wetanie gitange kiere lingi kiri na ndoro cheketa kire muraibu ensara atebu gwakore totagete ne chinguru kye igoro sana igatoretera ne chire ya goteba ikomye anyebeke ya gisasa goteba lakini wona chinyomba chiro chaosi ngainko mwana igekera mangende ndiko manyaosi nani chinyanje terisi kori anensa nero nyeni rwana rore gesona gato tige kongaina ne binte binge abale imeyaye na uwa peni feite tira lakini ntwe yatu yasira ndiyamono. Asante sana mbia mono kurwa senseme yesamba kwigura maoni ya tebanga goko gendoro obeka mato nande gintago teba era kubul timing ya echinga kichi chia magendero ateba chikobaga guchakiwa lakini okorira ndi innocent mukusina chabe maiso sana tari yo mraibense wigure bura baswati yo kwara kurwe samba she's very clear nande gago choba odebo sana tumwanjete sana sako kole contribution ya somurubiri soko bwakire Soko TV bwakire ya geita ne Simba ya geita kurujiza mochia Kasarani maji mazuri ngake kasere Kasarani bwakire narabulira kasembeo ngaiwa jete Miami na yete Miami akina iranire umura ibyense ngocha ngogenda ari gusi umura ibyense umanyete bono nero umurai nere we expect igento ikoro kwa magendero moso alia sense moya bogetutu ntutagete kororo egento gekoro kwa egetange kerikiere rikegweta alia to bekere station alia we expect the station alia Nyamira ekiagera na intu abagusire ndo na intu tumanya gente kigiyetirange na setore twatireri ibintu bito goje jiro egento kendi giya kabere ni expected muraye karako gende sabari aye gusi ayore amagenderero ya yechipara kuna seito nyamacha lia ado igel none jinguru jio morero ro to menya debisunte imi igo nimbu atukuganio kona sumura ibna ko genda jisa muchia gusi none ngeti geli ita tebiren ko toroseriare akebeke kebe sengi ya neme asenjerere ngiya arafu ne pas ne rangu nyakore mitandao ato yere tere ngali ndo na intu suke bigwange binde bingao yembombo mama pasi yembombo ya Shabana ya ito okay igoni mbuyate magania manna se president chekarego chamchisa majitu jagusi nande na mwali kanilise ito gusi uka adoredra magendero. Asante sana yamano thank you so much kwegule oyare Kasarani orwe blessings so tebire list yebinte binge totagete na magendero basi ya Shabana yonsi ya kwaniru atanga Shabana neyemo Shabana neyemo lakini erona ranga ebichanja cha somtandao tumaitinga nebichayoka yarenge gusino bane galinero ro kwamba karolekane garwatebanga itaratu ngoraro rura mareiguru yatwite lisemwaro lipo tabugatia mare ubayenge yugo ya etamu flash floods semambia bano mwanchumuligelia soko bwakire nigo to kwa nere Meru ole Gitwebe network yago geko machiko bagego sumbua timatika tebango go request onache na ando wake eko butoka njira gete pasta biyamono pasta nache na ando wake wocha nsoko bwakire bwakire ningo to kwa nere sema mbia bono
Ngenguru ko Joshomoni. Kurua Kamuru. Kamulumbu ya mule. Biya tole. Murai wense nkogenda gusi no yakore Kamulunga kiere. Ono ndade gukuboliga. Mboli yango. Nkoenda tole election next year. Yes. Ona ye kerugo chaka uprepare umugondo gusimeka. Wogusimeka. Kwa burugera. Iriye ndagira ya beire yokuna kurata. Na kiendagira yawe imigondo yawe yakorire. Omugambi mbona go chaka magendero gutanga chageta magendero gutanga bona gutebanga ebintu na bakoreye foterasi 5 years maybe. Nabo liyo natebunga sisemo bono buni cyumu bunge ho nyali bali masaba ngo iwateba nabwo atere ciciro ibere cicikoba ciko igorwa na ndasi nare etaye ukigwoka ya omuliro. Nyali bali masaba umubungu ni mali nyali bali. Bali barora tugo kama kai. Ande batebiga. Hizi 5 years kende ngia nakorera kana usi. Kende ngia yopi. Usi no nyina asa eti chikura tana gokora kende. Nsemo yawe yebunge nere by the way. Kitu tichaje note. Okay. Aya, nira nesege tangi kireri. Ege tangi kireri umate bine bintu kipakya chagete. President yoja geo kore bintu bire president previous akorete akure. Bono igata base kungaina abantu ngane yege tanga go chaje. Ata gete ko finya abantu Boro pia nganero ko bakorera ebine binta chagete bunere bona chaka 44,000. President yego jigo chanya ta ko bo. Igago kore nyomba chiria. Okay. Second dik nyomba chiro urwa chagete. Na kirikire ngara. Iga kitigete taketi gukura. Agachake kiaye. One kere president je ko bamna Ruto ko ngaine radio chake gento nkwaro je bara ko ba go boli nga e para ne rugwa tebete ko era within 2 weeks ngwana kaya kara. Ota ita tanga dinga mali go so mondoria mogori. Mochondi ale ngoro. Kira sa ko genda ga ko ena na empty promises. Lakini bono mugusire nde engaki ito yikire twale ko bugoli na ntuntu bwate list itutokoli kambinto kibirioro chebira aba addressed immediately. Ebintu bira addressed immediately. Obo ibi bwe chae bori goro sana. Obo ibi bwe kawa bori goro sana. Na boino yeso itara ondi kire factory kya kaneti uchi kawa. So we have to 150 kilos, 150 per kilo. Ono igo baru ete pinach. Echae igo bako iba dalinga bakwebereria. Bali ko urumia no murimi. Aba bako ibangete nabantu baitonye gikoibwa bunogoteba yo. Rende bali bali next year president bama davinga bono intutore ga nae bamuirera. Chi factory gete chiete nenerete mwana minto. Factory chiete nenerete lakini nende karoto tuago chorizo otorendera bakurumia ba. Na ayo gogo kurumari bagogo korendera banai. Okay. Sawa sawa. Kama akarore ga umnangoro chogwa go tu address buya ntoma yetenga innocent mbuya ko na kurwali studio. Lakini oja ko ira bandoroje. Akarawa tako teyo bandu nga Singapore ko baira. Singapore ne rio ko baira nyana ne school fee ya bana bari siko ga bandu ndoje ba koro te bintu ga iga masakara ba jikupi. Sawa sawa ya mwana kuruhusu siseme cha Kamulu. Aya asante. Thank you so much. Pastor kwa ilanire? Nera ni wono. Waona tukwana. Nara wate banga president tuamwariga ni gusiri. Otatiga mangana na yanga wono to boringa ngitura ataka to tebe sai ke bwenta ko korwa. Nende nkiriye ko ta una gocha abantu bari bako tebanga kura kama bari umete abantu baje bakwana obenge na tiatura kama. Ingani inere gocha twa kuminga igono go kama bari una magende ba to korra. Igabone bara ekyamba to tayari na to kuana bonsa yimba torete into baje ko korra hani no gutara ko bagende. Nabako taba bagende no kwana babaje bakwana bagende nabo kono ko bagende lakini mono egento ngita kuburia kamongeria nga igetange kiri ba bage ku ikonge ikonge se muki te konge turaga na sisi nabo kra be kuchingwe na ngumbu ari tote buni konge
Kere kero mubaga ari oye ke kidagi garike kobe kwa debe kuja kusiga tikuche konga kuja muina kuja tumbe kuja kereye etura manyanga nkero lakini watenga ikonga busaigo ikonga yuturo mubaga igore kuna wake atoke kere ngumbu totami tu no kere kusisetoga. Okay, I think one time tojo tojoro mo rai kurwa senseme yu atatebi ngaikera abere di wetege nothi mugirango barabako bulinge getange kinga ikera abere tiatuganya ore ngaikegweta kwana kwa rumu raibu ense wano gago chicha kinyorukia o as you are growing up kwa nyotara so utarabu na wani county na komorara tetunga indiriri nda mwenyorekera chite school university Nyabururu the current president was the current president nachitekera linge deputy na Uhuru Kenyatta nachitekera lingo mrai ayengwa inumu skuru inongo tale rumwale bwakire biyani ngoto kwa nerese mambia bono nongeri mo kwana koruru araka iga waraka mbiyere araka bwakire buya muraibu ensengu sialigerete esto kwa neki busibo talo go muraibu ensengu sialigerete na ndendole no mugoka asekerige kara irora kinenge ime ya gusitwa vere toko wa opposition miaka nenda miaka rudi paka nonyele ite no yo mo Richard Keriye toko tibiri okwana nga paka mwakere kikura kinyinge ngetingiro jor tati siwae nonye na barai bali bachozi me ya gusima che bagotoka kwenda sumurai komote ingantoka nekene na keria Wano muno morita kedia kwanye korurwa inariru kiano mocha manena tenge yo kwana ngakinga bali barange no morai bwenze na bago jara kuruma moina korwa jo bole migito bwa gusine kaene ka ba moirera ndege ndege rogio morali no senti kiangara gajisa na tenge jo number 1 year of course into korusi na bali mitore lakini njira te yora kwana nga tukuri na bumaena nga kile evidence nga kinga bako ibakorwa bamoirera gutya mangana yo bole migete nenere tayande gale se county cheito Entonces ekawa ya ito ya gusi for the first time last year yari to the highest nje skills na ibole tumba kaboni ni ya comfort ina na korore kawa yekoliru 140 shillings igo risha tikiria kwana korurwa hii na ari rutiria mojonye tikereti nyinyi no mweri okiemo na kwane korurwa rakanga amangana nde ya kwane no bongaini na polemediten. Okay bija bono esemo ya weye bunge nerelie bunge ya nengorubo bati. Okay ateto jare tomo omo bunge korwaro garo korukino sentio vidi momanyi okorukoro ekiama kya. Okay. Nonye ndi dia barai bakale isita ujere tali gutya. Aba inchi bakanete goze ngakie kale. No, nero decided ngere opposition yake. Okay. Haya. Asante sana. Biya mono moncho muligereri asema biya bono kwigure uyu morusiria mamochonero tebire for the first time wasoboge mabuaye. Uligere irioro rire kawa magori yaye abantu bakonyorera kibese kiro kiakinire igo muraibu ense talinga kiregento nabwo atari mocho ebintu mbirako bugori success anyare ko bagagotebanga ewizara ye oburemi beke bintu bibwenera senchere bwenete semambia bono igo moncho muligeri nabo gwa kesi migo chaga igatotebye taro yo muraibu ense ngakyayo yeligereretie muraibu ense nkogenda alese chinse mu kiri kyagusi cye tiri kitake 42 maiga yechinsa ibere ense chinde nalyo kweboli ngaga iganga yinde aiga ne Soko TV Morobiri ne Soko bwakire Morobiri ne Soko ekewutene kyomuksi noyo kwana ni Innocent Onyango noyo kwana Diana Ndemo nayo manchito muligere nayo mogeni turi tukoria rero kero go chaga iga nayo mogeni waikire buya Innocent no mwana ominto yo baba Diana mbiyale Diana mbiyale boli mbiyale kuna gobokale amina yenya saba sesemye ngaki ogenda ningo to kwana nere oyo mo kwana naftali mecha kurulioma yinga kiabu aigambia tole na igure nkwane ngiya ngoma nene bwense omurai bwense tayo monene bwense omurai bwense ngocha le gusi
Wono kagoja. Nchebunanda rwekerengere likyane tigari gani kwesaiti. Ikiagera wono nerura sekiro. Noemba liba muangete bacho bonsi pi. Ngonye na lieko nyarekana. Bakaranse bayibunga kiago totebyo bwira gosobulimo. Ari baranyori chingure kero bakumurusia mageja bono banyarusi boronge. Amba ibere gusinzo cyandege. Ngo umwe munabone cyane goto cyandege sana sana. Nche no mulimi gwechaye. Wono nyina lyuko bwabarayi bayito barenga wocha bamodebinge cyane neto cyandete. Tororenga kina indutora konye konyo kwanja gotokonya. Maidenere bono nkuriya re muro cha gutabaga naria. Nabira mubero boko nguma eto kore bi. Kichamo. No muro chibuna cha ndire buna igoro na cha ndire tusano maidene gasien kon. Igabara ibeito bayengo karansa barenge kwanja bara buna babunge bagusibonse. Batoerere sekiriri akemo. Batebe ngambi dute turarosi nechaye. Aya epare kuru keroka paka bosongo. Igere ensini ni mono. Bari nkunye kuwarera buna libo elimo mbacha ali ngayibale. Ore gose umuntu ina rutende kiagara ki promise cyaje di Jones njigo ikerana. Okay. Yera ara rusi kibese ka konye byose nyine tago kinande koiba. Goso bwenge nkore ntebe ngatigache. Bamwali gani buya. Agende ne lieda ligera kini matiangera atigale gakonya kumusa Musa. Okay, asante sana. Mbia mono sana kuruchisa mechi alioma asebi ebirengeli bire clarity. Otebile litangani it is time abarayi bali gusi. Nonye kole muina kura bacha sobwamo nabaro bara hanes ya magendero. Hello ensoko bwakire. Bwakire ino zene. Bwakire byani ngoto kwanere. Oya korokunga Jackson gosamse ko be tali mayikanete. Kino machoge. Machoge mbiyere. Magena gine hemo japa ngware. Okay, kawangware mbiye mota nyora. Kawangware to ko bwale te ya pipu ye bwale te kamni. Okay. Ono. Aya ne gara makesana buno mo Kenya. Usi tiko muraya ja ko gara. Yaluka ni butacha. Igai jari gelinga usi. Kuruo mugambi obotobanyora. Ile nke tangani ale boli ne biro bombire ngatubwate sese moya serikali. Uno mugusingi tu akore iruocha gocha. Ande tigango yali zabigeria mindeli murigo ganga garo nyara ba okwana kiro muntu nabwate right okwana maoni yae. Ko sekiro muntu na iwede ngakiri guri mobetete ko sobugambi obunganga kibore. Muda wata banga kinga yale be. Uma yede kiro muntu abagere ko tete. Uno mokeje buno mugusi ko ma nganga kige to betete na ne tuone to ko buno mokeje. Uno mo kwani ma kwani ya itu gusinto ngotara tura bantu gusinto bwate bibisa. Tuba dinga chinda swire ngatu iru gusi buno mugusi. Ne national government yendo bwate county government. Imbarati bunaro na wane to ko wajibu wa buna anjino majoge para ya ko ganda buone no ya be ire ndo koru magena gojirio kino ndo bwate kore tikenya tijas kore. Para ya be ndo mugondo ye ko ganda gojikiango. Wato moisimiwa barongo. Tekende ndo bwate to kuri. Ko mugambiere tigache usi. Ima idenge ndago jano ko hainere ringa ki aelire. Tochinga. No to to kuri ri toro lenga ki. Iki atokore ire uno musi. No mo Kenya in general. Ino ndingo te buna bona bando bo mire by the way. Okay. People speak amangana ye moya otebiga mo de modo tebinga shango korere ga jongo kuno mo Kenya. Kai go korara dio nyomo to to majibe zoje kwa iro nye zikista nini 7200 dio mwaka. Ekero go taka go to majibe hachi kyo jira aswana ene libutatu oji okana akana chozi. Okay.
kwa manyo wao nga sango ko ni bata ko te ba to te nga akana nzini lakini hizi utawaka akana apa ngana education ni veka dino vedi no abana hizo ko bale bunu mwanyo yo ma de bile tena abana bale ko na university bono ba ja apply chiwe seri pugiri ga ko apply no ni abantu mbabu atikende ino vedi sho okay pratika ko le ngaki aya gende. Okay, asante sana kuri kiseme ichaka wangware. Frustrations. Bintu agotebera maisa ebuna kurigereria roche mbiri boronge. Ukwana kwalenge gento getelirikare. Murateba kira mwananchi. Nabwateri bagalyo kwana nibirengero bya yarakirende. Kagete omurai kagocha. Tiga tomo ichinga kinaro turaranga ninki gochigikirana. Okay. Dano tebire tomo elibaga. Tonyore chinga kikotegerera umurai yensoko bwakire Diana mukyoko boko igoro rero miguna tombekere kina miguna rero dimbe tombekere kina gekombe kya ngia bwate chae Pole amasunya bagotaba ene jimioro kore ndaya matukaya nyigwete taliko iguno ne ndimu Iworo tondo chi afinge jo lile tango ketari konyara gutangeta Arot karando rano yari kubari anyari na kamboto Yara toba era ibueshe ni mare kore uri bara Itanganya wa ibare rusi bemerenge ndeyosi barare gente temo gente temo babontebi amagendera gushira yakwamete na yariyete kira atakora abana inji bare bagushabikia bagotebekera okwamiriri na liore buya Ninde ndo bakwamiriri tiri buya rakinye gente getangani na kora moboli neke ekene eriri ni tikonge ni kinebe konge abateba murai ikintu gya kabire tiri bushira tana abichana ama ene kwegene libare Woseni dipaki aerete. Mama mboga promise ti nabakonya. Mane como voye riti giki ndege giasuneka nekene ekrajo troki yabeire nari kinderi ntiwo abantu bafite gutumira. Mane go tamana mu Burundo abantu kurite mu Burundo asukuriye ngibona kosomi abana. Kira kore chae etawa ukire kutibare rugurabwe bakore ruguru uchayiga kira mucyanasa ekokore rugusiti ekaire rugurabwe kagu rugurabwe gwekene damushira bose yamata Diri tu aligereti ese factory miguna na roche chi factory tire zone yaligo senga kitoko yebaga nonyene chi Rift Valley inse chiare Igini shwari mukura muya ministry ya kubeka abawashiri mbasomerte kigashiri yako babeka Uyango yakora tongita ego ministry ya elite Yego ro munyagitari tenenero bachenu Igo to weka kwa ego dipese ni soto wa magana mili ya kufikia Mungu ateba Nare kuburiga Ekerago mucha abana inki ababara bari gushi bagwa kakikura ngwika barage barayigwa mabaga kabandi gana bangira bande barakora imicyando bagwitira ku matinari ko sina amato bari bakomera cyo turikine bari Nairobi abarayi bakobasha ibintu boka kwa buri nene umwana inji akwana iwewe umwana inki kabisa mu bakonda urukoro rw'Yesu na sire itandukanye na mu ndego gwe bw'Yesu Unga muri cyarayigo arakano narina abantu bateraga muri bwese rero gari ganyabaga kabari batanda korokana mu ndo tanda korokana akorengere lima gufuri agakorire bone bintu kiyo barakano kirima kaburi agakorire baburi amaswa cyenda ubakuri tumugondo tawagwe tama awagwate ni cyoboro y'ubonge okay dandi ibintu kiri aburinke kiri kirane Numa 2027 yitarika nanda aje kikura okay amaze gutura ni magana iyo naba muri bari basirite 150 ate baba bandi sibare
ari ngiti ariko bahita andi ngiye kogera bataramanyekana abandi basirite piti kwa mkingo gikona kurera muya mona innocent. Asante sana Miguna twakoga niriko wena kwabwa ngo asante sana kwigura mabulia manene sana paramount questions na manene agotebebe people driven exercise onyangirie gotoka igango muraibensa ikaransara tegera mabulia bananchi babugate ngaitabangira baba wisanika. I hope bali bakoro kwa handlers bo bali barange no muraibense kira motegerere bintu binde nabo gosebyo muraibense motebinge kiroko genda gusi magani y'abananchi nahe igorera microphone y'abananchi bakwane bicanda yabo kuri batebange system une ya magafuli agacire ogamba n'abananchi ese bara bamotebinga kibagenda tegete basabe ibintu biri batagete mwancho murigererie soko bwakire wagire buyana sanje ngaki kale nande ngayo kwana guru okwana kurubonja ali umulenda ule bono iga ndego mulenda bono iga soko mbiye go bwata nzoke kubata byakalisa kwani Diana no ara Diana mangwani ya umoroja Diana wakwani u nanchera nirama kwani bono nali kwana ngaki igore yomoragwense ntumwere kametigusi kyagala mbaraba bwate bintu bagotwa ntu bwatikende egento kyalengo kinga kie kitali kyasa tutagete egento tutagete n'amagendero twabera matika mange togote ngo koro tende ko lakini bono nyalenge ngamboro to karo tigatokora rwe bintu ntoli ntege tikutango morayo bocha ne roro akeraro wekai wisiko yaye ewe ikerende ngakirende gose kira igere mu ya gamonto kira monto gabwate kura yaye gabwate kura yaye ndeze obugolisi onde kura yaye bono korwabugo sabande bakulinga amane okolire ngakityo yokolire okay igase asogo chakarabu na amare gware kamwe nego si otherwise gusi tu ajande kirana male magu si aheride male monsi aheride amale monsi aheride gusi endagere ebole koru kujika ndinda gusi to chandeka. Okay, asante sana igo yakeire tukale kurageri gukurukisa mu kindi Baya tukara gukise mu kinde sige untumuna mu gusiga ndekere kiyanga naba gusiba bali ko maragwense omanye ko matenga omoragwense egento tutagete neke okay nandata wasonye ndiko nyale kananga kinamba kiyo mora intugwente kutwara ntumuna mwana injoro masinani nalitogwa katoma tavinga nanye ko de ndikete kya koliru ngende kintu kiro cha sege kolede tigabangwana bara obaje batora kinga egende kibago tinga ikakoliru. Okay. Rakwira no ira no kanegete ngende keringa koliru zenga koliru. Asante sana mbiye muno. Birengera byakire byaka iganta itato ndo mutima ko Diana. Bagoteba nga omwana inchi gabwenete gutware nambako gambeye maseyemo no murayibwense. Namaine. Amotebye egento kiri gwatebetege korungira akorwa inchuo abarayi batagete babe involved n'abana inchi taliyenchereri yokonyorere namba bisi abarayi beturero namba bisi kero bakwire namba abange babo wacho muligereri wikirabwo gondo chenga twikire chinsa isato n'ekitaika isato togenda omutimo kotokoirana watotebinga kyoro chitaro y'umurayibwense nandera rumate kogenda alese county assembly ya Nairobi for the first time umurayibwense kogenda ase county assembly ya Nairobi yakikukwana nabe MCA gentegetanga nigitarakolekana ese history ya Kenya murayigo so ase county assembly unabona Nyamira ali yakwana naba MCA bali Nyamira negentegetanga ni sana ko mwancho mulingo ira natole togenda bose tonyara ko batogokwana naye. Eye Nensoko TV, uboroso
bw'omugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganetie betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu. Tawe chandika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao. Nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Muligereri bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kila litu kulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba gwikenseyemo ya butuko kugwa kolire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitaseke orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo toamereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Umuchomano Nairobi
Kisii, Nyamira, n'ekingongo kindi ky'ensi ya Kenya. Abaliki baitu mbaye bakorentera mangana magia ase nchira y'obuikirano. Emanyi amange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka ching'enjo ky'omugusi. Ensoko TV, obworoso bw'omugusi. Mirna n'abali b'ekinguru eriko emanyi abona wataka kuri kitananya ky'ensi. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana magia. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagire Ensoko TV twachire gutoligesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi. Wetero murobelyo bw'igekoro gyeito. Hasi tokomera nabaga kaba samwerere nabo igabangi nabanyika. Eriko kwanero okwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi. Kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Yekoro yeito imeye Ensoko. Ensoko. Yekoro yeito imeye Ensoko. Ensoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero. Ensoko. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Wachobuligereri ndoche chiaminyo kire chaitire chitake 11 maega echinsa isatese mambia bano Diana. Gen Z. Gen Z atebanga ataita kwa neye masemo. Gen Z achana na wao. Kabisa abateba ataita kwa neye masemo no muraibe sete maitinga. Ningiara motevi. Agumurangeli Buda. Bali kumanyanga ngorangeli wali mweshimiwa. Muhesh. By the way ngentona nyora Innocent. Na bera twalenga twanje ti mwana siasa. Lakini ndo ngere yiko kwa maskani. Kero kumurangeringa tiante boyo mobo Osoro. Na nyoranga nire byobe ko mweshimiwa Osoro. Niko mweshimiwa Osoro. Chingaki chiri yaro mweshimiwa by that time nero ro mweshimiwa. Na mayo. Onde tayo na ande buda bona toga tebanga mweshimiwa Nyalebe no ninche naga tebinga na ninche no mweshimiwa ande in my own measure. Amen. Ntaite bono chobo mweshimiwa tokoro ko mweshimiwa Innocent Onyango. Wacho boligeli ko igurira atebi gwese mambia boro talinche na teba bagateba onde gwese atanga na abantu bateba talinche na teba abantu bakora kidayara bateba muraibense una tinkoro kiwole no mu director itochibicha muraibense boni go bolendiri go bwatinyiwe ase Semelia City Hall here around the 300 meters kurwa service yeito busiobwe okogenda se assembly ya Nairobi ngo cyareka bagago kwana na MCA aserere gatia biri arachikwa bagago kwana ngagirete no kubwatera no kuya kulia account ya Nairobi ko bwaterana ne serikali ya national government igo tuchikoba toko igwanke arachikwa bagago kwana kerara ikororo aiga bagateba ngesona Gesona. Ndonchukana negesona rugora
tororenga ngikeroro ilitonyara kabatoko rorenga ngikeroro nande ndochega iga umuseneta bwi county ya Nairobi mweshimiwa Edwin Sifuna bono nigo nande achiri busyo bye ke gambiro keliye ko gayana mangana yebye ebyama gose chichama tribina achira kichoritalie ke gambiro gachire se tribino ali chikwa bakoranga ngakibakonyara koba bako akonyora nandi nte kurukunga orders gosogo chika go kumulinda kwa babisi se ege kabuna omoli kyomone bw'ikyamagia ODM ni gatabaga bekire ogosaba ko asajare kwa bagatabanga ni gokore au kwa bwango mono igo Edwin Sifuna Raundi nachikonya na egwe show cost letter kiarambamo bamwe show cost letter abono gatabunga stay put ichine chibicho mwanchumuligera libuna county ya Nairobi obulendi bwa bekiru muraibwense for the first time ngogenda se county assembly ya Nairobi achigokwana kuruororo na nigara chikobaga gokwana na ba MCA bali bamenye ba Nairobi ya igori tukulia lero manyangu murai ngokwana ale igoro yemirobelie county nkwana ito twale gokwana nelinga etaro yo muraibwense guchichinsemo chia gusinga kyayo yeroche impact kiereroro muno mugusi murayo tale chinsemo chinyinge twarolira abande bago negotiate amangana ya magenderero na intubone chance yaito muno mugusi nabokonyora nereye ngikeli turachiko batogokora onyekoro murayo le grassroots munatwate na bugwa kesi migo chagaiga tokwane naye na bali mona gwaka kirege sekera turu mutimo ko bona akagoche namba itegere 0788666663 inere namba ito studio chetre 15 maiga echinsa isatu twaramenyokire sana twaramenyokire koru 15 ekero gukwanira aria bana inchi bataite gotebia omuraibense kira tokengo omuraibense tagutware ribaga gukwana na bana inchi ya mase ya mokora kira chira se county ya Kisumu gutwara bari gikaronga itena baraiba itubona ande bachikwesoke tiamba tebi bono Kisumu kira chiroro county richinde niga gosokora kwana na bana inchi batware hall bakwana egoro kunga a hall meeting county hall meeting twari kwiruka soko bwakire. Hello. Tiga kora tegerere TV kwana na intwe. Hello. Hello ngakibuga kire. Wakire bya. Ingoto kwana nere sema mbia bono. Na buga ya dala atumura ibe se ya gute ile bisi. Elio giri yago lirense sana. Hello. Hello kwana Elio gi. Hello. Ninko igwete kwana ne chinguru. Kwa sababu maraje se ngojale nka. Katika ariga ni wenche ngukua na kuru. Ya sana. Kuruara ya? Sala ba. Okay. Ono. Kwa ile. Ele tiga icha tegere runa ba. No, ya ko ne mutanga ta ko. Kinta ko mon ko to ko na nga. Aba to ko bare ba ra bande ko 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 be ya iri ko ko. Pero na ba to bara ke tuwe. Pero wa to bara yen jara lakini na be ko ba ya. Okay. Obudi ma wa ba to ko nya ro se ko ta ni no ko raro. Okay, neli bodi. Alabu ke ndukende ya kazi. Kwana kineli mentally yogi yake. Goko kwanira ale? Ino be kitwere be amakane kiende kibande je ko Okay. Era ko ko be kire ta ko be interior ki ya ko kwana. Ni yare so mo ko ram. Yare ni aka ndo ko ere go. Okay. Ile lode. Aba mo tegere aba ya aba wali ba kurunere ko tinkuruwe mo ko de Nairobi. Ba pore kire de vaya bantu bali bangi na bali aba ko tuno murayi na kwa no ateba. Kamu ereto. Okay, asante sana. Biabono sana kuruase nseme yu na watebire batu bali babwate miaka na bono batakire bachikwa ulibaga bakwa noro barwe chi submission chiabo dada batu baraga ndoro batanga yara se ko gendoro ajobe
Ajome. Na moja amechoma. Amechoma kabisa. Kuchoma kweze kujoma. Tubano na beto kanitwa teba amechoma lakini bono tote ya kujoma. Bone yinze. Ose bara sabe kichele. Jensi bari bakuruka umurai bazenga. Bete yo data bizak nga tigato egwe namba yo murai tumusabe kichele. Kai. Magona igana nebikong kichele. Mambo ni mwecheche. Ngote y'abantu barakonye boniga. Jensi lakini kero babiri serious. Namba itegere 0788666663 namba itotokore ichuga iga bali muratoke gosemba bere barake osemba tatoiga tokwane semambia bono motetebie taro yo muraibwe senga kimwero chenga kimoko envision na arolire ga iga burarago tebia inche nimbwate umungwano gurunga director zaki ga iga nero go director re show ke batia tayo yago ntebia innocent ndenga innocent ye namba yo murayejiche kere nambi ya chire tomo tebia tutumire kichele kai lakini igibogo kolera ige Kiswahili ga kitali obedi igibogo kolera ga ki Sirombono na igure bazu bazu liabutire bazenga liarabutire lietanago tebi inche liga kichele ujalipa kichele Nande kero montago tebanga miaka 20 yaitire kuma tu montako miaka 20 yaitire miaka 20 kero te miaka 20 yaitire umanya ige miaka to kwanera 96 talinga to gotebe 80s miaka 20 yaitire Kiswahili gegia lengoro bora lero ge bana leta kichele mangana uncholeri Igo murai bate barete kichele basaye nabonye gwito batanga kichele kiende Kisii soko bwakire buyo minto ngagyo minto gendrete Zambezi iko salama Zambezi ere buya andete yo tata toroche ngabwara kire weekend tokanyete gatorore nantu to welcome murai yo itoga iga Kikuyu torore tema time digo se matiangi na chabo Ole ni njengo tebye ko geran ko bwata nderio. Ngobwata leri ba minte area kwanze namba bonaye. Kero ko bwata area baraimba rondo joka bwato gajete. Wende koreta ga igasira tiriyo mugusi. Agyo genda te baide. Njaga kimbu yande. No mwana dayana ndo chembu yale ga ubuna unya ko basori ngoraiga. Biyale. Mbuyale. Ndebiya kabisa. Imoroche igonera nanja ongo tebanga mbuya tole. Tambaene. Ono omuchadara mwabu atenga murai ngo chakogenda ari gusi. Njembo ikoyo nde tinka yo gusi. Ono gento ndateya gusi nkeringa. Asetori na ndegi to kunya kurigererie bintu buna bigendererete. Kale gusirende. Duachore ta maisa ito maisa ya kurigereria ari abantu bari bakurukuwa ngabarai baito. Abachumbe barobulende keroba ya mukubwa akiri atebire nga ikeneke nkebwenete kobo usirinde gaki amaisa ito gali ya onyango gose na wabwenete kubwati ebintu byaito batete ngaki engombe eri kuandue kwa enganete eri mayenga abantu bawo gwatebe tinganko baore nkomita bale inki otabaera One kero arasi nyunga yetaliko ngombe ya tutaliko nyegwa Nalire ndako ile natebe ngaya egento kelimu atebe tiwe mbeo Ono njoma nyito monto moketi ngo chakogenda chikoborie president nga na nyegente keno bwene takogekora goseke ngo atebe tengo chakogekorore Yera aba mangana makongu Igobona abantu tobwene tokosuguma mbali tochole temuna bono mwezi miwa Chavet Nyakundi ndo chaka nyakobeka karani gali seito gali ndo jembu yakabegete Ono njendo jembu yensere Orochenge nsembiyere Ensembiyere Tebwati muchando bona se muchando uri na alinga bali bago tebigunga ikengeche kebega Bamela kwenda barara Ingogo chibobori gaki onyango naliboli nene mbiyamana sana asante sana
Aya, thank you. Bali bagotumwa. Biyamono mugasomuya. Biyamono sana abatumuna barorekane babwate umucando kubwatekana na ndemo mate abwate lietalire seminari ya tatu mini. Oinango yane. Ngo yago. Ndibwensi yogoro kundemo onyekare omonene oinango yane onyekare omusai oine kasini yane ugomo murominto sumuswati minto. Okay. Kichele. Kichela kubono ndunto yo. Tigire teke ya mumwanju muligereri asemba mbia bodo akesi minayo mokogoti gochaga igota tebingi kelie otete gukwana asemba mbia ya bodo taro yo muraibwense oyo waka bono iga in the next second jirabe go sine 30 iga nayo kabobwo mweli tukurira butogenderende ngakirinde gya kabere kurumambi nje nagajeta nategereiro mu gusio kwanire na intu otebire hobeiro mogeni iga mbia mono asokole tesiko moto iyeretie kera mwaso agaiga omwacha mubwata maskani twakwanire na ndana na mono twabarusirie nyandi nabegetego byo nankanego binabarusirie lakini tutarakora innocent ndutaite omurai bwense ka uchugocha yendo ntaite sautu wate igikaro kyo morigereria kendo na teya barai baito ni chinga kichinde na baro banyare bagutwanira bana inchi kwegure amagania yabo tari abana inchi barachukuri yo murai bense bale bagwate chinguru cyo kumuikera tebande bate yo murai bense nga abana inchi ni gabatagete kaira nyare kane batwara se bawikaransa gusindu bwate bitindu bwate no enichi aria sabantu baguchiesera chi stadium murai bense nabagutora chinga kina bana inchi buna chi county chindi chigokora banyari bagusange kiagera obuna bwo burai nabarai nabwo bago chichomwe nchomo ligereri buna twagotebiri chetre chitake 20 na isano maiga ichinse isate asemambia abono murubili nsoko bwakire twachagete 12 cha mambia akera li tukolyari gochaka kari gochaka kimambia ono ndo chego ligerete go swaso mwelio nara go flash timati aka yesi myenye na irende ukabobwo mweli tukolera ate gotebyo gotera ngure na igwete gali mekera nari gona kogenda nyumba gogotera nga finali kare goteru no yonde finali mumura nara ukuruku bien uyera na mumanyire no yondo ukuruku alkiba kwimya kili itemekoro kurero muko nyoro mumururi ogocho bugicingero mugasa mumotebya kumbugeri innocent okobugeri yari ngoko muinyirinde kyara nonde gabaka isano isato wekamo inyore watebya mbugeri finali wekamo inyore nabo igo gingonyora nabo ate chance toldi ni motebya kobugeri watebya mbugeri na injira atebire finali boro finally toikiro mwali buyamono mwancho muligereri inchengoro ku Innocent Onyango mambi tomirane elitonyara kabato gukuri wiki ya sobwa mobuyamono mwancho muligereri bwensoko TV na injo mwanjito muligeria nkoro kwa Diana Ndemo kuri tukulia lero na musiri musani no kurwanga Faith Mura basani bali baminto bonsi ni amati yae kura sorongora gusi pole sana siri tukulia lero nene sai abeni chingoro cheno na bogo chiamati chons chinga kibuni chiga pole sana Diana. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi.